Oh, David a rak zo he. Hello, tuzan caan ah Rungtlang Au Thawng a kan zohtu vialte nan cungah kan i lawm tuk. Um, Tlawmpal te kan biaruahnak kan thawk hlan ah kan hnulei cio ummi rung Operation Lucky Draw kong kha tlawmpal tein khan hrawmh kan in duh ve hna i ticket pakhat ah 50 sile mah 50 chungin khan iPad te pawl, iMac MacBook te pawl cu thongkhat thonghnih dengmang an si i mah 50 te pawl hi mah vialte hmuh khawhnak hi a si i ticket duh a khan cun a tang comment te ah khan rak kan ṭial piak ko law kanmah zong nih khan reply zok kha kan i zuam ve lai. E atu um, ah hin kan line a ṭhat an line a ṭhat ahcun kan ralbawi zong kha line ah a kan tu Zoom ah khan a kan luh piak le e uh, nan tein um, atu ah khan cun uh, kanmah vial lawng hi biaruahnak cu kan nei khawh lai. E um, zaangfah tein zoh lawng si loin share tu a kan bawmtu vialte zong zong an cung kan i lawm tuk. Zaangfah tein share kha vun i zuam rih ko hna selaw uh, mi tampi kan phanh khawhnak ding caah. Uh, cu khawh in khan uh, atu zong he a kan telpi tu tuzan lei ah keimah ka min cu Rebecca Lin a si i tuzan lei caah nan host cu ka si lai. Um, e atu kha tlawmpal tein vun lut cawh ko selaw. Uh, Pu Hmung Hmung nih tuzan caah uh, bia saherh na kan hrawmh duhmi tuzan chungah um lai ma tlawmpal tein na kan share kho ve hnga ma? Siseh, Rebecca ka lawm. Tlawmpal te si lo, share ding tampi um i nanmah nih caan na kan pek le pek lo tu kha si lai i. Ah, tuzan caan ah lenglei in sawmmi ah, kan host uh, speaker te uh, caan rel rem lo ruangah an vun i til kho lo ti thawng kan vun theih caah khan tuzan ah keimah nih uh, vun cover khawh ka vun i zuam lai. Cover vun ti tikah khan Rungtlang tuzan i ka chim dingmi uh, bia zate hi Rungtlang aiawh in chimmi si loin keimah personal in ka hmuhmi le ka theihmi le ka ruahmi tu kha ka rak chim te lai. Cu ka chimmi chungah ka bia hi aa tlawmpal te aa va khonden mi tete va sawhsual mi tete um lai. Mah tete zong ah khan pumpak huatnak si loin phu pakhat kha rem lo ruangah hmuh khawh lo ruangah ti si loin keimah i pumpak ka hmuh ning te le aa ka tonmi le ka theihmi kha ka vun chim lai. I siseh, aa kan bia kan vun lut ko lai i tuzan caan ah chim ding kha ka hin kanmah lalpi pa zong a ngeih zong a ngei te ve men lai. Cun hlasa tu zong a vun tel ca khan hlasaknak te zong a tel lai ca khan aa vui thum hrawng in cun vun luh ka duh i caan a rem ti si ahcun aa dot thum hrawng zong in kal khawh kar ka zuam te lai i i a dot khotnak bik ah pakhat te vun chim ka vun duhmi cu pakhatnak bik ah a liam ciami vau ruang ah CDF Hakha aiawh in tlangtlaunak tlangaunak vau ruang ah ngeih a rak si. Cucu a simi chungah cun atu lio ah online ah page ah a lar ngai i cucu a larnak cu tuzan caan ah hmaimilh kaa timh si lo i hrilhfiah le a sining tu kha chim ka vun duhmi cu si. Cun a larnak hi kanmah atu dothlennak a tuahmi a bikin kanmah Chin miphun nih kan cawlcanghnak ah thazaang a kan petu khi va si selaw cu tuzan caan ah chim ding ka ngei hnga lo. Amah balte hi hi a hawtmi hi thil ṭha chuahpi loin mi tlamtlin lonak kawl le mi pakhat i aa palh ti phun in bia hram aa thawknak in a lai in a dongh tiang khi ngaih khawh ding in ti lo i amah i a chimmi te hi khalheng phelh duh ruangah an vun khat chom in line chungah an vun ṭin tikah hin Chinmi ca zongah a ṭha lo i a bik in Hakha CDF caah a ṭha lo ti kha ka vun hmuhmi si. I a min ka chim ko lai. A chimtu cu atu kanmah Hakha CDF i hruaitu pakhat simi Pu Thawng Ṭha a si i a chimmi bia kha khatnak lawngte na ngaih a si ah khan cun thil ṭha lo ngai si. Cucaah cun Vau ruang i an thlahmi ah khan khakha video te kha um ko. Aa piang lomi cun hihi bia hi biadik ma si dik lo ma si zeidah a chim duh ti zeidah a sawh duh ti kan theih duh a si ahcun vau ruang i makha a aunak video full video um ko khate kha click ṭhan u law ngai te ṭhan u. Cucu ruangah cun hihi a chimmi bia hi zeidah si zeidah a sawh duh zei ruangah dah a chim timi kha tling khit khet te nan theih lai i aho hmanh i mawhchiatnak ding um lai lo. CDF a ṭhatnak ruangah a chimmi zong a si lo i khattelei CNA CNF kha chiat duhnak ding le a dang bu dang kha ṭhatnak chiatnak ding caah a chimmi pakhat hmanh aa tel lo. Kanmah he a dirṭimi kan si timi nate in hmaimilh ka duh ruangah si loin khakha zawn te kha naa pian lo bu in na ngaih si ahcun a hramthawk in a dongh tiang na ngaih lo si ahcun na nih a chuak lai maw, na thin a hung lai maw, na lungthin an khoih lai maw, ruah le ruah lo, hngalh le hngalh lo khi an hngalhter lai caah khan pian naa duh fian naa duh a si ahcun mah kha kha video click lawng kha zoh loin vau ruang i an phei ah khan kal ṭhan law mah kha biachimnak an au zan i full record an tuahmi um ko mah cungah khan zoh ṭhan u law cucu hnu ah cun comment nan duhmi kha pe u law catial nan duhmi kha pe hram u ti kha tuzan caan hi kan vun chim kan duh hna. Kha an ceihmi kong kha zeitindah budget kan suai lai zeitindah kan i phawtzamh lai timi an ceihmi te si a tlangpi in a dang zong sau tuk ka chim lem ti lai lo. I ka chim duh tuk takmi cu theih na duh fian na duh a sullam theih na duh ahcun a hram thawng a dong tiang kha ngai. Cu hnu ahcun na duhmi kha chim law na duhmi kha tial timi te kha vun chim ka vun duhmi si. Cucu pakhat vun chim kan duh i dotkhatnak ahcun a pahnihnak ah atu kahdohnak kan tuah ciami siseh kan tuah lai dingmi siseh cun phu pakhat hriamtlai phu pakhat pakhat nih an cawlcanghnak dingah mission pakhat an tuahnak te siseh kan mipi hna nih ca nan ṭialmi Ṭialnak nawl nan ngei cio, kan ngei cio. Natein dothlennak kan tuahmi hi kan hrawhsamnak hnga lo ding caah freedom kan si, kan duh le kan ṭial khawh, kan duh le kanmah nawl si ti tu si loin zaangfahnak tein tuzan ah khua vun ruat ṭhan hna si tiah chim ka duhmi cu a hrut nih a fim chim ti zong va si ko seh. Zei ruangah hi hi kong hi ka chim hnik ti si ahcun miphun dang khi cu va um ko hna seh kanmah Laimi a simi Chin miphun karlak i kan ralkap hna khi cu va um rih hna selaw mipi nih comment kan pek ning hna le tha kan pek ning hna le kan chim kan relmi hi thazaang aa pe in kei nih cun ka hmu lo. Thang aa chiat i mi pakhat i a thazaang a dernak tu kha kan lak riangmang i a cu hna phu cu an sung lai ta ma cucu nih cun pei a hruaimi hna an si cu mah phu cu mah nih cun pei a hruaimi hna an si cu cu bantuk cu bantuk minung cu pei an i tel i ma cu ruangah cun makha operation le mission ah khan an sungh cu an thih hmanh ne rong ne te re mu a tlawm hmanh tlawm deuh an sungh ding pei su an sung ti phun i ca kan tial mi vun chim ah tam tuk Khakha vun ruat ṭhan ve hmenh tuzan caan ah rungtlang au thawng a kan zohtu u le nau hna. Khakha kan chimmi kan ṭialmi nih khan tuzan tuni tiang ah zeidah a kan ṭhahnem? Mi pakhat a ṭhat lonak lawng kan hmuh thiam i a ṭhatnak kan hmuh thiam hna lo tikah ral kan dohnak, dothlennak kan tuah ah siseh, ramkhel lei kan kalnak ah siseh, pakhat le pakhat kan i mawhchiat, pakhat le pakhat kan hleng kan i phelhmi nih tuni tiang ah hin zeidah a kan ṭhahnemh? Keimah nih ka hmuh khawhmi cu hihi kan tuahsermi nih zeidah a chuahpi, zeidah hlawknak kan hmuh timi hlawknak pakhat kan hmu lo. Miphun dang tu nih kan cawlcangh ning a kan theih i an lung aa rual lo, an cawlcangh ning pakhat le pakhat an i doh, an i kalh. Hi ti an kal ruangah Lai miphun, Chin miphun cu tei ding tluk in an tei kho lo. Dothlennak a thawk hmasami zong anmah Chin miphun, Lai miphun an si. Natein tuni ah zei ruang ah dah a lai lakah kan tar te ha tiah miphun dang nih a kan hmuh, a kan zoh, a kan namneh cang. Cucu namnehnak cu tah online chungah na hmu bal ve maw? Ca an ṭialmi hna tah na hmu bal ve maw? Na rel bal ve maw? Na rel rih lo si cun rak rel. Na hmuh bal lo sin hmuh rak i zuam. Zeitluk in dah miphun dang nih a kan namneh cang, a kan zawmtaih cang. Chinmi cu paralṭha kan si kan ti kan ralṭha lo. Kei cu ka hmuhnak kan ralṭha bak lo. Pakhat le pakhat ka hleng kan i phelhnak cun kan ralṭha bak. Kanmah le kanmah zong kan i ngamh bak. Cucaah cun tuzan caan ah miphun dang nih kan lung aa rual lonak le pakhat le pakhat mi kehleng kan i phelh ruangah a kan zomteihnak video zong in an thlami um, ca an ṭialmi tampi um. Ca tampi in rel u, Kawl ca zong in rel u, Mirang ca zong in rel thiam ne rel u, Lai ca an ṭialmi zong rel cawk lo um, rak rel. Cu hnu lawng ah cun tuni tu tiang Chin miphun dothlennak kan tuahmi siseh, ramkhel lei kan tuahnak ah siseh, kan kar hlan zei bantuk tiang dah hma kan ngeih, zei tiang dah kan si timi hi fiang tein nan hmuh khawh lai. I online ah thut cu free si, internet line cu nanmah le nan tangka cio si, nanmah le nan form cio si a hmaan. Natein ca kan tial tikah siseh, ca kan phawt tikah siseh, mah nih hin zeidah a chuahpi lai timi hi tuzan caan ah keimah telin vun i ralring hna usih law cucu kan i ralrinmi le kan karhlanpi khawh si ahcun tu i dothlennak kan tuahmi ramkhel lei kan kalpinak zong ah hin tampi a bawmhchanh lai timi kha keimah nih ka vun hmuh khawhmi si. Cunin um, atu lio hriamtlai phu a ho ho ka ti lo kanmah CDF Hakha zong an si ko lai CNA CNF zong an si ko lai Zophei CDF zong si ko lai hriamtlai zapi te chungah keimah nih ka hmuh khawh tawk pakhat hruaitu lei in hruaitu lei in an chanbaunak maw kan ti lai maw zei ka tuzan caan ah vun chim ka vun duh fawn. Cucu zeidah si ti si ahcun Kawl nih tantaman yiya ti si i pakhat le pakhat phu khat le phu khat i pehtlaihnak i hawikomhnak align i tuahnak lei ah kan chanbau bak tiah keimah nih cun ka hmuhmi si. Hriamtlai zapi te bak keimah nih cun ka chim ngam. Cucu zei ruang dah ka chim khawh ti si ahcun ral kan dohnak a liam ciami caan kan zoh tikah tahchunhnak ah Razua kha vun zoh ko seh. Razua kahdohnak an va laknak, camp an laknak ah zei ruangah dah statement pakhat nih a chuah tikah Maka chung kahdohnak ah zei bantuk hriamtlai phu aa tel, aa tel lo ti theih dih hmasa loin zei ruangah dah kanmah nawl in statement kan chuah. Minung an si ve caah mah rezua kahdohnak ah an i tel ve ko mi an min kan telh hna lo ahcun zeitluk in dah minung lei in moral an thazaang a zor lai an ruahnak. Cucu ka chim duhmi point taktak cu pakhat le pakhat tan ṭaman yi kan ngei lo timi kha fiang. Pakhat le pakhat connection kan ngei lo timi kha fiang. A dohmi nih kan doh lai, a teimi nih kan tei lai, statement a chuah hmasa mi nih kan chuah lai. Statement chuah timi cu tangka duh ruangah ma na chuah, zei ruangah dah nan chuah ma kha kha. Min lar duh ruangah ma nan chuah. Cun statement a chuah hmasa mi phu kha min ṭhat nan duh ruangah ma si, kan min a ṭha, kanmah nih kan theih hmasa, kanmah nih kan chuah hmasa, kanmah kan fim ti ma nan i ruah. Kei kha kha ka hmuh ning si lo. Statement chuah timi cu tunai i tahchunhnak ka lakmi Rezua kahdohnak i aa telmi hriamtlai vialte kha ahoho dah phu an si ti kan theih hlan chung kan i fian lo si cun kan chuah lo a ṭha aho phu nan si poah ah. Cun tahchunhnak ah CNA hi kan chuah lai an ti zongah CNA nih nan hrelh lo hna ding kha a biapi tukmi si. CDF Hakha nih an chuah si zongah mah chung i hriamtlai aa telmi kha hrelh lo ding tein nan chuah ve ding hna si. Nan chuah vak vek si ahcun mi nih an theih ding ko si ahcun Zophei lei nih an chuah si ahcun Zophei lei nih khan tling tein an theihmi kha chuah ko hna seh. Zei ruang ah dah aa tel ve ko mi an min kan hrelh sual lengmang hna. Kha zong kha pakhat le pakhat i pehtlaihnak connection kan i tuahnak tantaman yiya nih i hawikomhnak kan chanbau tuk timi kha ka vun hmuh khawhmi si keimah nih. Khate zong kha hmailei ah a si khawh cun rak kan ralrin piak hram u. Statement rang tuk i chuah zong kha kei cu a hau ah ka ruat lo. Tha tein ka ka na na tling khitkhet tein kan theih hnu tu ah khin nuam tein Chin miphun ralkap cu rual nih cun lungrual tein cu khem cu kan lak i kan kah i kan doh i ma cun hnu cun kan lak mi si ti aho min hmanh ṭhat hlei hau lo. CNA zong Chin National Army in si ruangah an min ṭhat hlei hau lo. Hakha zong Hakha khuapi kan si ruangah tiin min ṭhat hlei hau lo. Mah chung i aa telmi vialte kha thisen thap in nunnak thap in a kalmi lawngte an si. Kei nih cun aa khat bak ah kan hmuh hna. Cucaah cun aho hlei kha kan ṭhawng, a ho hlei nih a hruai ruangah mah phu nih a hruai ruangah cu phu aa tel ruangah kan tei ti kha si lo. A pakhatnak bik ah Pathian nih a kan bawmh ruangah a kan ṭanpi ruangah kan teimi si. A pahnihnak ah Chin ralkap, Chin hriamtlai phu kan zatein lungrual tein kan doh ruangah kan teimi si. Phu pakhat ṭhawn ruang le phu pakhat hruai ruangah hihi ral hi kan teinak a si lo timi te kha tuzan caan zongah fak nawn tein vun langhter ka vun duhmi si. Cu vial cu dotkhatnak ah ka vun chim khawhmi si selaw caan kan ngeih si le a dang tete zong chim ding um rih ma kan vun chim ṭhan te lai. Tampi ka lawm. Kan i lawm tuk. Na chimmi chungah tampi theih duhmi le theih herhmi tiah na kan sharemi chungah kan i lawm tuk i pakhat te kan hal duhmi na chimmi chungin khan statement kong kha a hleikhun in khan na chim. E kannih hi kan hmuhnak ah Facebook kan zoh tikah hin kan kan friends mi zong siseh mi tampi cu statement khi chiah khi an ṭhawng tuk tawn. A caan ah mi cu a ṭha, mi cu ṭha lo tiah anmah le an opinion, anmah an ruah ning cio te khi thlah khi an duh cio i makha mah bantuk lei zong ah siseh, atu kan ram a cang liomi zong ah siseh, a dangdang lei zong ah siseh, soiselnak ton lio zong ah siseh, mah bantuk statements kan chuahmi hi nang nih tah zeidah a ruang a hleice in a ruang si tiah na ruah i mah bantuk statement nih tah zeidah a chuahpi timi hi tlawmpal te na kan share ve kho ma? Siseh, i tunai i ka vun chimmi zong ah khan tlawmpal cu aa tel cang lo ti ka ruah i i statement chuah timi cu keimah nih kaa pian ning ahcun tahchunhnak ah ral do lawng si lo, biaknak lei kan tuah si zong ah zei kan ti lai, camping pakhat maw silole camp pakhat khat maw kan tuah silole mino camp pakhat maw kan tuah hna tikah kan vun i lim bak khin mah ni mah thla mah ahcun cu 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 Khrihfabu nih cu cu hruainak in cu bantuk minung cu kan sawm i camp nithum chung kan mino hna ṭhanchonak ding caah, thlarau lei ṭhanchonak ding caah asilole taksa lei ṭhanchonak ding caah, fimthiamnak ṭhanchonak ding caah cu kan tuah khawh, cu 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 nih cun cu cu hlawknak kan ngah timi khi chuah khi si. I khakha vawlei lei i hruainak le hi bantuk community kalnak ah statement kha tuante an chuahmi kha a sual lo. Amah belte ka chim cang bantuk kha statement pakhat kan chuah tikah zeidah kan hrelh sual, zeidah kan philh sualmi um, ani thla maw kan palh, asiloah tahchunhnak ah kan kan sawmmi pastor pakhat kha reverend le doctor a ngahmi si i a min kan tarmi hna ah khan doctor timi te hna zong maw kan hrelh sual mu. Tahchunhnak ah capo biatak in cheukhat hna cu reverend an si ko mi reverend kan telh hna lo, minung an si ve bantuk an lungthin chungah a nuam lem lo. Cucu zeidah ka chim duh ti cun mah kha hrelh sualmi a um nakhnga lomi kha a biapi tuk. Cu ve bantuk in hi bantuk dothlennak kan tuah tikah mission pakhat kan tuah i teinak kan hmu. Siatah sunghnak statement ta kan chuah bal ma ti tikah sunghnak taktak cu statement ka ngai a chuahmi hi ralhrang chinchin cu an chuah lo cu mu. I atu i kanmah dothlennak tuahmi mipi ralkap lei zong nih hin kan sungh zatlaknak tak hi kan chim tuk bal lo. I kha kha khong kha na ka halmi si lo ca ka chim lem lai lo. I teinak pakhat khat, hlawknak pakhat khat kan hmuh ti ka statement kan chuah tikah a bikin dothlennak ah statement chuah timi cu kan chim zungzal. Midang thiamsang zong nih an chim lengmang mi cu statement tuan tuk i chuah hi a herh lo. Zei ruangah ti si ahcun a pakhatnak ah raldoh thih ni nun rin kan tuahmi si caah hi statement kan chuahmi chungah khin kan tuahnak, kahdohnak kan sernak, camp kan laknak a hmunhma kha chim a hau. Tahchunhnak ah Razua kong kha tuan deuh chim taran. Razua cu Matupi le Hakha Macu-kar ah cun um i Makai, Zophei, Hriamtlai, Hakha CDF, CNA nih maticun an do i bawmh bun ti an vun chim tikah khan hriamtlai phu i an location pawl kha a vun lang dih. Cun a phu min pawl kha a vun lang dih. Tikah kha bantuk tete kan chimmi nih khan kanmah hriamtlai phu kan safety nak ca le kanmah i kan himnak ca khan tampi a fek tuah timi kha kha cu tampi chim hau lo, kan theih dihmi si. Cu ruangah keimah ane cun kahdohnak pakhat kan ser i a dih i zarhkhat hnu, a tlawm bik zarhkhat zarhhnih hnu hmanh ah khin min tete zong tunai kan chimmi kan hrelh sualmi hna, aa bawmmi phu chungin kan hrelh sual hna maw timi te checkfelnak double check kan vun tuah hnu tu i a fiang cang ti tu ah khin chuah khi cu ṭha. Chuah lo tak cu ṭha lo chuah cu ṭha. Amah belte khakha kan chuahmi nih khan kan ralkap hna humhimnak ram an khua an phan cang ma an hmunhma an phan cang maw zeizong kan thei lo i an i kah doh bak i lampi an tlun pah hoi hna i te hna i statement online i a chuah kha cu kan ralkap pawl hna ca zongah himnak ca tampi kha a fek a tuah khawh timi te kha vun chim khawhmi si selaw kan vun leh duhmi hna tling ma tling lo dik tampi ka lawm. Tling tuk si kan i lawm tuk. Tunai te statement chung in na chimmi chung ah khan na ka hal lo na ka ti bu in theih ka duh ngai nangmah na ruahnak zong na chim bantuk in sunghnak kong he kan kan thlah bal tuk tawn lo zong kan hmu bal lo mah mah ah khin zei na ruahnak si mah sunghnak kan phuah sung hin hlawhnak um hnga ma na ruah si lo le um hi cu tuah lo ah ṭha bik ko kan tuah lo ning tiin tuah lo in um selaw tiah ṭha ko lai tiin na ruahnak lawmpa na kan share ve kho ma? Siseh, ka lawm. Mah zawn te ahcun vun leh awk a har ngai i keimah kha ka chim cang bantukin tuni ah thiamsang zong ka si lo, catang ngei zong ka si lo, fimnak ngeimi zong ka si lo i keimah nih ka tonmi le ca ka relmi le ka hmuhmi chung tu khan keimah nih ka lak i source kha ka lak i cucu ka chimmi si caah palh zong ka palh kho men ti sihmanhsehlaw ka chimmi hi za za perfect a si lai ti kha cu ka ti ngam lo sihmanhsehlaw keimah nih hi cu a hmaan ko a herh ko ti ka ruahmi kha tuzan ah ralṭha tein ka chim ko lai aho mithmai hmanh kha zoh ding um lo ti i zei ruangah dah Ralhrang nih an sungh zatlaknak hi an thuh peng ti si ahcun a pakhatnak bik ah keimah nih ka hmuhmi si ahcun ralkap ralhrang an thih tikah cheukhat cu single an si cun cheukhat cu family home men si cun cheukhat cu single an si zongah a nu le pa nung ri men si tikah hei chim ko si hal lo chim tiah keimah ralhrang kan rak ralkap chung kan rak um lio ralhrang rian ti ko si te zeihmanh ningzah ding um lo kan rak tuan mi kha si ko e ma kan um lio ahcun um an nupi le te hna pawl cheukhat cu zawtnak a ngeimi an um hna lung yoga ti bantuk mu cun cheukhat cun nau hna an pawi lio si an lau cu lai tikah an va le an thimi hna an chim ngam bak hna lo an chim hna lo i nauta nan phak hnu ah khin inn a va len kai bia va ruah va ruah dusa te tu khin chim tawn ke se kha kha chu vom ko se sau lai i ka chim duh tak puai mi cu ralhrang nih hi bantuk in an sung tlaknak zei ruang dah statement thawngthanhnak cenan an tho lo ti si ahcun atu lio an ralkap thazaang a zor chin lengmang ruangah minung cu moral in a nungmi kan si i lungthin a ṭhawng kho kan si, a der kho kan si. Tikah hi bantuk statement an chuah ahcun ralkap lungthin za za a zor lai timi kha a fiang pakhat. Cun a pahnihnak ah ralhrang nih zei ruang dah an chuah lo ti si ahcun mipi lungthin hi an la kho lo. Zeitik hmanh an la, a hlan lio te zong an la kho lo. An rak ṭih hna ruang a si. Cutikah statement pakhat sungh tlaknak an thenh a si ahcun mipi nih a hlan tein an lungthin an lak khawh lomi chinchin kha cun mipi lungthin kan la kho lai lo, mipi nih a kan zum chinchin lai lo timi kha an phan ruangah pahnih si. Cun direct in zei ruang dah statement an chuah rih ṭhan lo ti si ahcun tayin hmu zong nih siseh kan chim vui hra lalpi pa bia van i hlang ko si law tayin hmu pakhat le tayi bu ci timi hi battalion pakhat ahcun a biapi tuk men si. Tikah tahchunhnak ah minung pali panga hrawng an thi, an zaam. Tikah zei ruang ah dah statement an chuah lo ti si ahcun an lahkhah le an ration pawl kha tayin hmu le tayi buci nih an i ṭhen i an ei, an fir mu. Kha bantuk ruang tete zong khan statement an rak chuah lonak kha ruang a bik si. A bik cu tuan deuh i ka chim bantuk in zei ruang dah ralhrang nih statement an chuah lo ti si ahcun ral an sunghnak in zei bantuk dah a cang i zei bantuk ruang dah an sungh timi kha khattelei amah he ralkah in ral aa domi ral lei nih khan ral mipi ralkap lei nih khan an theih si ahcun kan biuha kan tactic pawl zei vialte zong kha tampi effect tuah lai ca te khan an tuah lomi si timi kha ralhrang lei in ka vun chim khawh. Cun zei ruang dah mipi lei in chuah lo ah a ṭha tiah keimah nih ka hmuhmi cu atu ah ralhrang he kan chimmi bantuk kha si ko. I ral atu mipi kan ralkap hna khi anmah zong taksa in an nung ve men si. Tikah an hawi le an thih tikah zeimawzat cu an moral a dong lai. Cun a cheukhat caah cun thazaang chin a si. Cucu dawtnak taktak a ngeimi ramdawtnak taktak nih a ngeimi lawng nih an ngeih khawhmi si tiah ka ruahmi cu kan hawikom kan thi a kan thi ṭi lai kan nun a kan nung ṭi lai ti hriam a tlaimi nih hawi le pakhat nih a kan thi tak si cun kan thi a sa i an thi a sa i cuticun lungthin ṭhawnnak chin an hmu khakha tu kha cu a har tukmi si mi mi zakip nih kan ngeih khawh lomi lungthin lungput a si i cu ruangah hi bantuk a statement kan chuah si ahcun kan ralkap hna an tha chia sual lai maw an lau tuk sual lai maw ṭihnak lungthin lei na um sual lai maw ti khi um sual lai ti kan phan ka phan caah khin an chuah lo ah ṭha ti kha ka vun chim duhnak lei cu si natein chuah lo awk a ṭhat lonak a ruang zong kha vun chim hauh caah khan tuan do ka chim bantukin kan mipi ralkap cu nu le pa u le nau cingla rualchan khua le sang le peng le tlang in a nungmi khuasami an si ve caah minung a simi nih an thi le an loh hriamtlai phu nih an theih ko mi an nupi le an fa le an chungkhat hna thawngthanh lo i um ding kha cu ruah khawh ding si lo minung phung si lo an ngaih a chia ko lai natein kan theihter dah ding cu a ruang si caah thih le lo sungh zatlak kan tuahmi pawl hi cu zeimawzat kha cu mipi sin zongah statement chuah i theihter ding an si ko timi te kha kan vun lehtermi khawhmi seh law oh sorry pakhat te i kha kha chuahmi nih khan tampi effect a tuah caah khan statement chuah tik zongah hihi chuah tikah zeidah ṭhahnemnak a chuahpi lai timi ruat bu te khin cun chuahpiak khawh khi rak kan zuam hna selaw a ṭha deuh lai maw timi te kha keimah ruahnak si lai maw tampi ka lawm. Kan i lawm tuk Hmung na kan share mi chung zongah idea thar le kan ruah lo bami zong tlawmpal in na kan ruah kan i lawm tuk. E atu zong a hramthawk ah ka rak chim ko nain tin tu he views kan kar kan karh lengmang e a thei lomi ca zongah atu he rung rung tlang au thong nih lucky draw operation lucky draw kan tuah i ticket pakhat caah 50 a si le e price period bak um e mah 50 chung in kan hmuh khawhmi pawl he kan iPad kan herh bak ciomi i MacBook le iPhone, Apple Watch zong an si i ticket duh ah khan cun a tang zongah comment khawh si timi kha vun chim ta ka duh i atu hi David sinah tu ah hin hla kan ngeih caan si lai i David sinah caan ka chanhnak si lai. Seh lunglawmhnak tampi ka nei. Thlaza ka cam timi thangṭhatnak na thiang si lai. Har caan le sifah caan ah bochan ding dang an um lo. Maw Bawipa nang lawng kan bochan. Ka harsatnak vialte hi nangmah lawng teipiaktu Bawi, nangmah lawng bawm khotu Bawi, ka harsatnak theipiaktu na sinah thlaza ka cam. Nang cu ka ṭhawnnak, nang cu ka teinak, nang cu ka ralhruang, ka himnak na si. Nang cu ka damnak, nang cu ka Pathian, nang cu ka tuukhal ṭha Jesuh na si. Na sinah bawmh hal in thla ka cam. Zawtfah le damlo caan ah damter khotu dang um lo. Maw Bawipa nang lawng si bawi ṭha. Ka zawtnak vialte caah taksa. Taksa thinlung thlarau ca damnak le ṭhawnnak petu ka si Bawi ṭha bik Jesuh. Na sinah thlaza ka cam nang cu ka ṭhawnnak nang cu ka teinak nang cu ka ralkhuang ka himnak na si nang cu ka damnak nang cu ka Pathian nang cu ka tuukhal ṭha Jesuh na si. Na sinah bawmh hal in thla ka cam. Oh, kan himnak lung Jesuh nang lawng nang cu ka ṭhawnnak nang cu ka teinak nang cu ka ralhruang ka himnak na si nang cu ka ṭhawnnak nang cu ka teinak nang cu ka ralhruang ka himnak na si nang cu ka damnak nang cu ka Pathian nang cu ka tuukhal ṭha Jesuh na si. Na sinah bawmh hal in thla ka cam. Na sinah bawmh hal in thla ka cam. Bawipa nih sunpar rak co seh. Kan i lawm tuk seh. David sinah zingka tin thaw i hlasak hi a har bakmi si i zarh fatin zong a kan topi i hla a aw zai in thazaang a chuahnak cungah sunglawmhnak tampi kan nei ti kha Rungtlang hleice Rungtlang aiawh in chim ka duh. E atu kha comment te chung an ṭialmi te biahalnak te kha um e ka chung i an halmi cu Pu Hrung ca seh an timi cu CNF Thlantlang ta a si. CDF Thantlang cu CNF nih a fialmi paoh an tuah ding timi hi zeitindah na hmuh ning tiin khan an hal i mah kong kha zaangfahnak tein na kan leh kho hnga ma? Zaangfah tein vun chim ṭhan tuah hnik. An kan chim duhnak. CDF Hakha slash Thantlang cu CNF a fialmi paoh an tuah timi hi zeitin na hmuh ning si tiin khan an ṭial i. Okay. Siseh. Ka chim khawh lomi le ka theih lomi kha cu ka chim lai lo i. An question ning zong in ka leh dingmi hi an question ning zong in a si lo kho men. Ya ti si ahcun keimah nih ka theihmi le ka hmuhmi kha ka chim lai i an halmi kha ka theih lo cun ka let kho hlei hna lo. I, okay. I CNA CNF cu an min ah Chin National Army si. Ka pom. An min cu ka pom bak. Mu. I hlan lio i ka support tukmi a si, atu zong ka support lo ka tinak si lo. I atu ah zei ruang dah Hakha CDF ah support team ah kaa tel timi te pakhat te tlawmpal te ka vun chim ta lai. CNA CNF ka kal tak lo. Teinak kan hmuh tik i CNA CNF nih Chin Army an ai awh khawh tik a si ahcun CDF hi keimah nih ka hmuh ning ahcun an i din te lai i CNA CNF nih a kan hruai te lai timi hi keimah nih cun khi ka chunmang bantuk a si ve. Na tein teinak tu cu Bawipa ta si, Bawipa tu nih teinak an rianṭuannak khan tlamtling hram ko seh ti kha pakhatnak te van chim ka duh i CDF Hakha i kaa telnak a ruang cu keimah hi dawrthar ka si, dawrthar support tu ding an um lo ruangah Dawr thar sport team ah minung an herh caah a kan sawm ve i hohmanh dir ding an um lo caah keimah hi kaa rak i dir i tuni tiang hi dawr thar CDF sport team ah kaa tel i cucu dawr thar CDF sport team cu khuazei dah aa tlaih ti si ahcun North America ah khin aa vai tlai mi si ve. Dawr thar sangin kaa telnak si. Tuni ah CNA CNDF Chinland Club ke ka kal tak ti si lo, ka chawva nih a phak lo caah ka tale ka dir ka si. Pate kha pakhat ah vun fianter ka duh. Cun tunai question vun tuahmi Thantlang CDF kong hi pakhat hmanh ka thei lo. Cucu za za a fiangmi si. Ya ti si ahcun Thantlang CDF caah supporter a ṭuanmi zong ka si lo i ka thei lo. I amah balte an question kha hitihin vun leh ka duh. Atu ah Thantlang CDF nih CNA nih a duhnak paoh a hman le hman lo cu anmah Thantlang CDF kha hal hna selaw an theih lai tiah pakhatnak ah chim ka vun duh. Cun a pahnihnak ah um, CNA CNF nih hruainak in dothlennak aa thawk in tuni tiang ah hin CNA CNF i comment peknak tang in an kal. Natein control nak ah zeimawzat CDF cu an i tel lo. Natein comment peknak tang ahcun an i tel peng. Cu, cu chung ahcun kanmah Hakha CDF zong hi an i tel ve. Kahdohnak vialte kha CDF nih tlangtlaknak le comment nakin a kal kan ti si ahcun tuni hin kan palh lai lo. Natein a dotu cu anmah CNA lawng le an do lo i hmunkhat te ah an do ṭi hna ruangah tuan deuh ka bia zong ka chim cang kha. An lung aa rual ruangah kahdoh ning an suaimi chungah an i khumh khawh ruangah teinak kha an hmuhmi si. Cucaah tuni tiang zongah Hakha CDF zong CNA nih a herh a ti si ahcun comment a pek i a auh ko, a fial ko, a sawm ko, an kalṭi ko. Cucaah cun Thantlang zong kha a duh paoh in a tuah i a sawm ti khin kei cu nih cun ka hmu lo. Kei ka hmuhmi cu tu lio ah kanmah Hakha CDF, Thantlang CDF, Zophei CDF, Lautu CDF, cun Mara CDF, cun atu tlawmpal naite ah anmah tang tein kan vun i hruai lai timi Senthang CDF kan timi hna atu cu Senthang Revolution Force timi hna zong kha hi CNA, CNF le Chinland Council i hruainak in atu in an i tel ko. Cun tuan deuh zongah comment an ṭialmi chung pakhat te ka vun hmuhmi cu kanmah duh in kan kal lo tuni tiang ah hin comment pakhat tang ah kan kal ko natein control ah kan i tel lo timi te kha one budget ah kan i tel lo. Tuni tiang zongah CNA CNF nih auhnak le sawmnak ah Hakha CDF zong hi an i tel peng ko. Hmailei ah zeitindah an kal ṭi lai ti cu keimah zong ka thei ve lo. Kei cu supporter ka si i ka theih tawk tu kha ka vun chim i keimah nih ka hmuh ning ahcun Thantlang CDF zong kha a duh paoh in a fial lai cho ah kai chuk a tum ti kha cu kei cu ka zum lo. Zei ruangah ti si ahcun CDF pakhat i hruaitu upa hna hi mi sawsawh mi menmen cu an si lai lo. Anmah zong catang lei zong a siseh, ruahnak lei zong a siseh, tampi a ngeimi an si ve ko lai. Cun hruaitu zong hi pakhat lawng an si lo, tampi an um ko caah hin kei cu kha CNA nih a duhnak paoh a chuk le cho ah a fial lai ti hi cu ka zum lo timi te kha ka bia lo khawhnak siseh law tampi ka lawm. Ni lawm tuk. Facebook cung i comment te zong kha nan kanmah nih cun dihlak te cun kan thei lo i kanmah nih kan leh khawh tawk in kan leh hna le question tu kha Facebook zong ah ṭial khawh si tiin khan chim ṭhan ka duh. Atu cu ka pa la pipa sin tu ah khan caan kan nak salam ah zong na biahal awk le ruah duhmi bia saherh zong vun kan kan hrawmnak caan si lai. Siseh, Lilin, host caan na vun ka pek i ka lawm. E, tu kha, tuzan kha Pufung bia na kan ruahmi pawl ṭha tuk i keimah pumpak ka vun i lawm ngai ti kha vun chim ta ka duh i cun Len Len zong tu he na ṭih pah deuh rua ka ti, ṭih ding si lo. Khualaram miphun dawt ruang ah khan kan si khawh tawk caan pek an khan Rungtlang au thawng ah kan caan te kha kan vun pek mi kha sa khan zein ti lai a uan tu na uan thlar deuh ding si ti kha vun chim ka duh i bia nan leh mi nan halmi tete zong kha ṭha tuk timi te kha Len Len zong kha vei ah comment vun pek ta ka duh i David tu hi cu comment pek zong hau ti lo ni hi cu pek cia pek lo zong ah pek cia viar sang ko e na cungah David kan i lawm e si tuzan he kan chim lengmang bantuk khan rung operation rung operation tiah min kan rak bunhnak a ruang zong hi zei dah si ti si cun ground lei kan ralkap pawl bak nih Zeintila hitin cun mipi sinah an i fonh duh ṭung lo i rungtlang ummi ralhrang he kan ṭhiam hna hau ko cang rua ti kha vun ti ruangah proposal an rak tuah i hriamhrai harhmi vialte vun zalh i rung vun luhnak ca ding khan vun luh hnawhnak ca ding ah khan hiti bantukin rung ticket kha rungtlang operation lucky draw tiah kan ti i ticket kha lucky ticket kha kan rak zuarnak si. Nihin zongah Ottawa in siseh an min zong kha Rungtla Au Thawng comment section ka kan vun ṭial ko hna i a cheukhat pahnih a cawm in um pakhat a cawm in um vaya zeintila rung operation ca tin ser tein ticket a rak kan bawm mi nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Cun Regina lei zong kha an rak kan cawk i a vei ah Pura cung hna cu ticket panga bak kan cawk. E cungah lawmhnak tampi ngei cun Windsor i khuasami Pu Cung Lian Thawng zong nih khan ticket pahnih an rak kan cawk ti khan keimah nih atu online kan ṭhut lio zong ah hin ka hin zblian@gmail.com ah khan ticket kha online zong vun zorh khawh si. Kan nih Canada he 150 te lawng bak kan ting i tu he a dih deng te. E tu kha Vancouver lei zong khan vun zuar cuahmah i hmaizarh ninga ni zarh pani lei cun vai thluahmah a si cang lai. Update kha kan vun tuah ve te lai i tuzan i ticket a rak kan cawmi nan nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei timi te kha vun chim ta duak ka duh i Rungtlang he lak a cu cang maw a cheukhat nih cun zia Rungtlang cu nan lak hnik vaya dusa tein vaya anmah tein alan rang an thliar tiang hngah ding si ko lo maw ti te hna zong kha kan timi zong khan um i kan nih North America Sport Team nih khan zeihmanh tuahnak nawl kan nei lo. A ruang cu kannih cu supporter sawsawh kan si ground lei nih hi cu kan lak a hau cang ko timi timhtuahnak an neihmi cung tu khan kan si khawh tawk in support ding kha kan rian tu kha si ca khan khati khan kan rak reng ti lai atu zong cu fund kan rak fundraise kan van tuahnak zong cu a si timi te kha vun chim ka duh i Pu Fung nih a vun lehmi hna tunai i CNA CNF cu vei ah Hakha Thlantlang ta si tiah an ti ko caah Hakha Thlantlang nih cun CDF nih cun CNA fialmi paoh cu kan tuah ding a si ko lo maw nan tuah ding a si ko lo maw ti i biahalnak um zong biahalnak ṭha ngai te a si. I kan chim lengmang bantukin vei ah CNA CNF kha Hakha Thlantlang ta ah an ruah tawn lengmang a si nain CNA CNF kha Hakha Thlantlang ta hrimhrim a si lo. Kan Chinpi, kan Chinmi dihlak ta a si i cu chung ahcun dothlennak fakpi a vun chuah tikah Hakha zong nih Defense Force te a vun ser ve, Falam zong nih maw, cun Thlantlang zong nih maw ti khan a khua cio myone cio nih khan Defense Force tete kha vun i ser i a si i cucu Defense Force tete nih cun kanmah le kan khua cio ti kha zeitindah ralhrang he an duh paoh in an cawlcangh lo nakhnga ca dingah zeitindah khua kan khan lai lai kan rel lai zeitindah defense kan tuah lai zeitindah kan humhim lai ti kha defense force cio nih heh tiah vun ṭanpi mi cu a si. Atu ah Pu Fung zong nih vun chim te ṭheo lai atu nai vun a vun chim zong aa tel ma dik. Atu ahcun kum thum leng a vun kal tikah Chinland Council pi zong i ser cang ko seh ti si caah Chinland Council pi zong kha vun dir vun dir a si cang i phu hlei phu hlei li mas cu phu hlei nga a number ka palh ahcun vun ka thei thiam law khan i kan cun Chinland Council chung tha tein vun i forh cio a si i cu vun i fonh cangmi chung ahcun kanmah Hakha CDF zong aa tel i cucu ah tu ahcun atu i March thla chung zong ah Chinland Council kha zapi tein vun i tonnak vun ngeih ṭhan in meeting felfai deuh vun ṭhut diarnak zong kha vun tuah ding vun i timh cuahmah a si in ka ruah i ka palh si le kha cu biathli biavai vun na theih ti tun vun ka ti te law kha zong ah felfai deuh in Chinland Council hi zeitindah kan vun kal ning hihi te cha cha ma cuza ma cuza kan ṭialmi tete hoi hna cu hi ti deuh hin siselaw ti bantuk tete kha tete zong remh ding a herhmi le remh vun belh chap a herhmi tete zong kha vun belh chap te a si ṭheo lai tiah keimah nih pumpak in zumhnak ka nei i cucaah cun CNA he Hakha Thlantlang ta a si lo timi kha kan theih a hau. Kan Chin mipi ta a si. Hakha Thlantlang zong kha CNA nih a fialmi paoh kha tuah ding kha kan si hlei lo a ruang cu thil ṭha a simi thil dik a simi tu a si ahcun an kan fial lo zongah direct in tuah ding kha Hakha Thlantlang Hakha ka cu kan bei lo ve. Hakha zong nih a sia Thlantlang zong nih sia Mindat Kanpetlet Matupi a dangdang vai Defense Force paoh nih khan thil dik thil ṭha a simi paoh khi cu direct in fial hmanh hau loin tuah dingmi kan si ko timi te kha keimah pumpak ka vun hmuhmi te kha CNA CNF kha Hakha Thlantlang ta si lo Chin mipi ta si ko kanmah tu nih a zoh dan tu le a lak dan tu kha kan i thiam ding tu kha a herhmi tu kha a si timi te kha keimah nih Pu Fung nih a vun lehmi ah khan tlawmpal te vun belh chap vun tui hnai chap ka vun duh i mipi nih kan vun thliar tikah khan zei ti lai a thliar dan tu kan vun thiam hau timi te zong kha vun chim ta kha ka vun duh i atu ah dothlennak cu ho dah duh cio salama Pu Fung dothlennak ruangah Min Aung Hlaing ruangah he ya Lalpipa na sam a rang ko ah na sam a par dih ko ah tiah an ka ti tawn i Min Aung Hlaing ruang a si tiah capo patak zong ka ti tawn i Min Aung Hlaing atu ah kan doh ruangah dothlennak ruangah lungrethei vansan sang au in pa zeizah dah ram chung lei kan um i ramleng zongah heh tiah manh lo buin silole ngeih lo buin ngeihchiah chawva ram dawt ruangah a chuahmi a thawhmi pa zeizah riamruam dah kan um lungrethei in zeidah an lawh hnga tiah zeitin thlacamnak he cun ruahnak ti he cun a cheukhat hna cu online comment vun tuahnak he online tangka thawhnak ka ti bantuk an he tiah kan buai dih cio kha kha kan duh ruang a si bak lo kan huam ruang zong a si lo i kan rampi hi ralhrang nih a kan tuk a kan den caah ralhrang nih hramhram uknak a lak caah khan heh tiah kanmah le kan ti khawhnak cio tawk in kar kan hlanmi kha a si ko caah nihin ni zongah kan chim lengmang bantukin caan tampi ah tahchun ah Hakha CDF lei nih bia an chim tiah kan chim dan kha a ngaih zia nan thiam lo si cun zein Hakha CDF nih cu bantuk bia an chim mi hrokhrawl an si silo sila cu bantuk cun bia an chim i vei ah mi lungkhong an si ti bantuk a ruatmi zong kan um men le kha bantuk kha ruah loin khan kan chim duhnak cun kan dirnak hmun le kan scope tuahmi tu kha vun theih thiam a hau. Tahchunhnak ah CNA lei ralbawi zong nih an vun chim tikah an chim tikah khan a hakmi biafang te lawng kha nan lak sual cun mihrut a si hi pa hi a biachim dan hi tiah ruahnak zeitidah shudong pakhat ka ti le cu kawl vun vun ka vun hlan ta ko e shudong pakhat tein kan zoh sual si cun kha bia kha biachia vai ah khan a cang dih cu caah cun dothlennak lio si caah kan dothlennak chung zeitindah thazaang kan chuah lai timi tu kha biatak thlak deuh in ṭan lak in zeitilah ruat buin karhlang ti ko hna si timi te vun chim ka duh e cun online in atu kan Zelle in Zelle in online ticket cawk a duhmi cu Zelle number kan rak tarmi nan hmuh ko e 704794768 a khan rak ta rak kua law pahnih pakhat pathum ti bantuk te khan update khawh zong kan vun tuah lai. Kan kan dothlennak cu kan kan tei hrimhrim lai. Cun kan tei hlan lo zong kan doh hrimhrim a hau timi te kha biadonghnak bantuk tein biahalnak chung ka vun hluh lai na khan ma cu te cu vun chim ta duak ka duh i ka hen pufung lei ah vun kal ko sila pufung hi atu kan ramtang lei kan ralkap pawl vun luh khawh lo ca pufung tu hi ming speaker bantukin kan vun hman ko pufung na or hna vun pi deuh sila na ti hna na dang hna car deuh sila ti zong vun vun ding pa te ko ma sin nang ma sin tu kan vun kal le pufung cu si ye ya cun pe cung tampi a nei mi na si cun politic kan ti le chite na ngai ji ya cun tampi zong zein ti lai na vun a clear dan zong na vun thei dih lo kho men asinain ral lei ral tuk lei ral Ṭawhlan hi kong hi cu tampi nang nih na theih ahcun ralhrang chung zongah na rak um lio ṭawhlan hi tama pawl zeitin nan cawlcangh i zeitluk dah harnak an tuar timi zong na hmuh hna. Ralhrang lei in na rak um lio zongah tu ralhrang a dotu na vun si ṭhan i ralhrang a dotu pawl support tu na vun si ṭhan caah khan kap hnih hoih in nang he biathliar zeintila experience na neih caah nihin ni tiang ah kum thum leng kan kal cang tikah hin atu ni ah hin kan mipi nih rampi huap cun vun chim duh hlah sih, kan Chin mipi tun vun focus ko usih law a zei ruang cem hi dah tahchunhnak ah kan lung aa fun rua lo tiah kan timi hi supporter palh ma si silole a kan hruaitu hna an palh ma si, kan lung aa fun lo aa tom lo ti bantuk i online chung i nan nih cu kan nih cu ti bantuk i i hauhnak ummi tete hi a zei ruang cem bik dah si hnga? Nangmah nih na vun hmuh dan te kha vun chim selaw cu mah ka zawn cu supporter lei kong ah cun ral kan tuknak kong ah cun atu hi an ral tuk dan hi atu hi Deng kan ni Hakha na cu defensive in ma kan um rih ko tu hi defensive si loin atu ṭaihsit lei zong dah kan luh pah cang ko i luh caan zong a cu ko rung zong kan luh hnawh cang lai ti kha a si caah khan a caan te vun si cang maw a cu cang ko maw timi te kha nangmah nih zeiti lai cui vun thlai law kan vun luh tikah zei bantuk dah thil a cang kho i a cang khomi tah zeitin dah kan hrial khawh timi kha mipi ca zong ah va si ko seh ti ra ra kan CDF ralkap pawl ca zong si ko seh ka te kha phun hnin kan hal kha na vun tlaih thiam ko le ta ka ti ma cu te cu vun sim ding in pufung kha ka vun sawm. Siseh, Rebecca zong siseh, Lalpipa zong siseh, nan biachimmi ṭha tuk he atu hi ka ṭhutnak ṭhutden le ka taw zong aa tawng ti lo atu he ka vun i hlorh ta cak rua ka te ka hnar na vun puar chin he to ka hnar ngan chachap he ka hnar tu ngan chin rua rua ka ti te siseh kha kha cu capo zong siseh lo te question na vun ka tuahmi chung kan vun luh hlan te ah Online i ṭhut i bia kan chim tikah Rungtlang au thawng i kan rak dirh hlan kan ti lai maw? Ah, kan rak dirh hlan ti hlah si ka palh lai. A rak dir hlan ah keimah personal tein live ka rak thlah i a rak aumi ka si. Cucu tunai Lalpi pa na chimmi zong kha na palh lo. Ramkhel lei pakhat man ka theihmi um lo. Natein nating maw ti si cun nating taktak cu si ve lo. Tiah ti si cun minung kan si kan kumkhua zong um ve caah dothlennak le ramkhel lei timi cu aa tlaihnak a lam te um ko, aa tlai ko. Natein ramkhel lei cu kannih ca a rel lomi le catang ngei lomi nih cun tuzaan caan ah hin kan lung nih a duh ko zongah a theih ko zongah a chim dan zia zong kan thiam lai lo i kan hrawh dih lai. Cucu a fiangmi si. I ralhrang lei kong i kahdohnak lei le tactic hei ti pawl biuha pawl sit biuha ni biuha ti um i cu lei zong ahcun tah a ti si. Kei cu ralkap ka ṭuan lio kum 20 cu ka ṭuan ve na tein corporal rank san hnih te lawng ka rak si. I catang cu Lai Lai BA ka ong lo. Lai BA cu tang li se te. Lai lei tang li si Lai BA ka ong lo. Natein kum 20 chung kan tonmi te chungah siseh cun ralhrang hi a ṭhin te lo ding tiah vun ruah khawhmi cu sankhat kan si lai ah sankhat tlinnak ding caah training kan kai ṭhan thlakhat le cheu sankhat kan i bunh mah di cun a ciang nge din a cial lawng din a ciang nge timi san hnih bun lai ah a ciang nge timi kai ṭhan i cun thla hnih le cheu kan kai ṭhan Chim duh cumi cu makha chungah khan anmah ralhrang i officer ral ralbawi pawl nih an cawnmi khi cheuthum chungah cheu hnih kan cawn ve ṭhiam san hnih training ahcun kumpa tan lei in hyang zoh ning nichuah lei nitlak lei zeitin nan na kawl lai mu cun a kua we khi khi na hmuhmi khi na kut cungah zeihmah a um lo i zeitin dah lam hlat le lam naih na tah khawh lai timi mu hei ti pawl kha tampi kan hei cawn ve ka chim duhmi cu kan tuzan caan ah ka cawnmi pawl kha i porhlawt ding pakhat hmanh um lo i ka chim duhmi cu ralhrang zong a ṭhin te ding an si ve lo timi ti kha ka vun chim duhmi si. Cun na question ah vun luh hlan te ah um, kahdohnak kong rungtlang cu lak a za cang maw a caan te si cang maw timi kha si a caan bak a si ko ti cu tuzan caan ah hin ka chim kho lai lo natein keimah nih cun a caan a si cang ti kha cu chim ka duh Cucu zei ruang dah a caan si ko tiah na chim duh zeidah na chim khawh timi kha question cu a ra ṭhan colh ding ka si. Mi pakhat nih bia chim tikah cucu a ti tikah a ruang zeicaah timi khi a um zungzal kha kha cu bia le lam in a kalmi si caah i zei ruang dah a zat cang ka ti si ahcun a pakhatnak bik ah kan mipi ralkap hna i atu an thisen a linh cingling an lungthin a ṭhawn cingling a si i tu hnu kum khat kum hnih kum thum ahcun anmah zong minung an si ve caah an thisen a dai kho men si ve an lungthin zong a zor kho men si ve Kha tikah an lungthin a ṭhawn lio te i ral kan doh lo cun teinak ding caah tampi a fek a va tuah timi kha cu nan theih lai ti ka zumh. Cun tuni ah chim ko usih. Tuzan zongah comment nan rak ṭial bi te ka rel pumpak ah ka timi nan um ko kan let hna lo. Natein atu lolo se na theih ve dingmi cu na ṭhutnak le ka ṭhutnak aa khat lo. Kei cu ka mui in ka cuang i ka aw ka chuah i ka ṭhu. Nannih cu keyboard minta nan ṭuan i ca nan rak ṭial kha kha poi lo. Zeiti paoh in rak ka ti ko u. Online ah kan ṭhu lai i bia kan chim lai kan ti si ahcun mi nih a kan timi hi kan ing kho lai ma timi hi hmasa bik ah kaa tuak lengmang mi si. I amah belte a herh ahcun pumpak in form zong kan i chawn te ko lai. Pasal cu online ah kan let na lo. A herh si cun form zong kan i chawn te ko lai. Khakha cu phun dang ah va si te. I cucaah minung an si ve bantuk in tuzan ah an sawh zong an sawh pah men hna lai. Zeiti ṭha keimah nih a hmaan ko ti ka ruah ve ca ka chimmi si. Ka palh sual si le keimah cung a tlung ko seh. I mipi nih 2021 in dothlennak hramhram in uknak an lak in aa thawk in tuni kum thum a tling cang i zeitluk in dah kan ralkap an baat lai i mipi nan baat lai. Sihmanhseh mipi nih atu nakin nan thi a satnak ding in nan thi kan thi a ṭum dohnak ding khi keimah tal in a ṭum lei ding khi ka vun lawhter. Cucaah mipi zong an lungthin a zor hlan te biatak te i atu bantuk i tha an zaang an chuah lio te ah cun kan ralkap hna zong an lungthin a can lio te an lungthin a ṭhawn lio te hin dohnak hi i tuah selaw cu nih cun teinak hi a hmuh khawh bik lai ti ka ruah caah a caan a si cang timi kha kan luan sual lai timi kha ka vun chim duhmi si pakhat. Cun atu ah naite okay atu Kalaymyo zei ra cang nan thei dih online ah hot ngai mipi cheu thum chungah cheu hnih an tli an zam cang an tlik an zam dak hmunhma kha cu kan hei chim ti lo i kan chim lo zong nan hei theih thiam ko i an tli an zam cang khua chungah a tangmi minung cu ralhrang lei aa bawmmi maw an si lai tiah ruahnak pakhat um cun a pahnihnak ah kumkhua lei upa mi a tlik lek dingah a har cangmi a poi lo keimah ka lai hritannak ka dih lo thi ko ning tiah aa changmi cun cheu cu nanmah kanmah bantukin sifak santlai lomi tlikzamnak ah motor zeimaw zeimaw hlannak ding ah tangka a ti kho lomi tangka hlannak an ngeih ko le khika i an um tikah eidin ding ah kenret zong pakhat hmanh a ngei lo dingmi aa thu lo kan duh le kan thi ko timi kha tam deuh cu an si ti kha kan vun theihmi si. Kha kahdohnak kha atu ning te a si ahcun Kalaymyo khi kan lak hrim lai tiah hriamtlai phu tampi nih an vun zuan hnawh tikah keimah ka zawhnak ahcun za sawm kua kua cu ka zumh bak an lak khawh bak lai. Amah balte mipi hi hna an hnawh lo nak hnga ding caah an chuah dih ahcun ṭha timi khi keimah in ka hmuh. Natein cheukhat cheuthum chungah cheukhat cu an tang rih. Sihmanhsehlaw mipi ralkap nih tuan tein thawng an thanhmi si ko caah mipi zong kha an hual lem ti hna lo, ralhrang tu kha an doh ko hna le ti ka zumh caah khan i cucu zei dawng dah Kalaymyo kong ka chim duh ti si Kalaymyo kahdohnak ah bom an herh cang tikah Halkha ni chau chau chungin Phayeti mu Kawl holh in Phayeti hna nih thawng a kan thanmi um thei mi zong um cang lai mah ni ah khan um, Hngekin an timi te helicopter pakhat a ra i ralkap 40 in 50 kar kha a thiar hna i Kalaymyo bawmtu dingah an zuang. Khakha a zuangmi na kha Thumha timi Kalaymyo atu i um, semu engineer sianginn Takatu pawng i Thuma khua timi a theimi tampi an um lai. Mah khua i ralhrang pawl kha an celh ti lo caah Siku te a bawmtu ding ah an ṭhumh hna bak khan mipi ralkap nih zeimawzat kha an thluk hoi hna ti si. Cu si tikah atu khi Rungtlang khi an thazaang a zor lio te si. An tlawm chapchap ah a zor. An ratmi kha annih riahcaw hna a rak chan ding bantuk pungsan sinatein ralkap sawmlin sawmnga kar kha a thiar hna i siku ca an kalpi hna ti si. Atu khi ni cheu chungah ralkap tuan deuh a keimah nih ka rak khat pan mi cu zanhnih in zanhnih le sawmnga a tam bik zanhnih sawmnga cung cu an si lai lo ti kha ka rak khat hna nih ka palh zong ka palh kho men i atu i minung 45 an vun thiar chap hna tikah pazeizat dah an tang timi kha cu vun tuak khawh si i mah ca cu atu khin a caan lio te si ti zong kha vun chim duhmi si. I makha kha atu i Rungtlang kahdohnak kong he khan vun peh chap ka vun duhmi cu na ka halmi chungah si lo na tein tawm tein fak deuh in vun chim ka duhmi cu atu ah ka hin Rungtlang Aung Thawng nih Rung operation tiin kan tlang kan i tar i tlangtar in kan au. Hi hi kanmah North America support team i duhnak le biakhiahnak an si lo i tunai ah ka hin kan host zong nih a chim cang bantukin kan mipi ralkap hna nih cucu tuah kan duh i fan rak kan kawlpiak law cuticun Rungtlang hi a herh in a herh ning in kan dam cang lai timi kha thawngthanhnak um caah kannih nih tuzan ah nan ngaih duh zong a siseh ngaih duh lo zong siseh thei duh siseh kan rian te kan tuan i Rungtlang hi kan rak au i hiti hin chaw kan let kan tele te foinak in ral dohnak ding caah. Cucaah hi hi Rungtlang kahdohnak hi comment te chung le online ah ka hmuhmi cu a bik in atu Halkha i khuasami mipi zawn ruahnak ka ngeih lo ruang a si lo i a herh rua tiah ka ruah i vun chap ka vun duhmi cu ral Rungtlang nan kah si ahcun Hakha mipi na kan kah si tiah a chimmi kan um. Mipi an kap hna lai lo. Cun Halkha Rungtlang nan kah si ahcun mipi vialte he Kawl ralkap nih a kan kah ve lai. Vanlawng nih bom a thlak lai. Nan thei lo maw? Ti si. Keimah hmanh nih ka theih ahcun kan ralbawi te hruaitu hna ral do dingmi krawng lei in kan ralbawi te hna nih an theih chinchin. Thil pakhat an tuah lai tikah zeidah kan miak lai, zeidah kan sung lai, zeidah mipi tlawm deuh an thih lai, zeitindah mipi kan him deuh lai i hi ral zong hi kan tawl kan tei lai an theih dih. Nangmah keimah nih tampi khi chim ding khi um lem lo. Cucaah mipi hna sin i chim ka van duhmi cu ralhrang uknak hi na hua taktak ma, ka hua taktak ma, tuzan ah question si ve ma kha. Tuzan ah homework. Na huat taktak si cun tei na duh ko lo maw? Tei ka duh ko lo maw? A si, kei cu tei ka duh. Nang ta tei na duh maw? Zei bantuk thil kan tuah paoh ah kanmah lei in pekchannak le sunghnak pakhat khat risk mi um lo ahcun zei thil hmanh aa tuah kho lo timi kha cu keimah zeihmanh a si lo mi nih ka theih a si ahcun tuzan caan a rak kan zohmi hna nan chinchin cu nan theih lai. Cucaah teinak kan duh, ralhrang uknak kan duh lo kan ti cun kanmah lei zong in kan nunnak zong kan pek ve lai ta. Ziah nan fa, kan fa le kan nau le simi hna ralkap hna an thihmi khi tah thih si lo maw? Anmah an thihmi vial cu zaangfak tuk tiah a si kan ti hna i nangmah keimah tah kan thih ve ding a si lo maw a herh ahcun? Cucaah cun mipi hna nih Rungtlang an kahnak ding caah mipi zawn an ruat lo timi hi cu kei nih cun chim hrim hlah ti kha keimah nih tuzan caan ah forh kan vun duh hna i natein nan tuah hrim lai ti kha must be cu si lo, ruahnak le thazaang ka chuah i ka chimmi kha si. Cucaah tei kan duh taktak le uknak ṭhalo hlonh taktak kan duh si ahcun kanmah Hakha zong nih a herh ahcun Thantlang bantuk zong in a kang lai lo ti homi nih kan chim kho lo, kang ko lai. Cun hi bantukin dothlennak le zeilo kan tuah ti kha pakhat hmanh bia thuh ding um lo. Ṭha tein a si dingmi, a cang dingmi, kanmah ral kan do ding caah a kan ṭhi lo dingmi, mipi nih an theih dingmi cu a hmaan ning tein i thenh ding si. Kha mah ni mah thla cu zam cang u, mah cu hnu cun noh sung salai timi zong khi a herh cun an thanh te ko lai. Kha cu anmah caan, anmah nawl si, an thanh te lai. Kha tikah mipi tu nih kan ralkap hna i thawng an thanhmi le nawl an chuahmi tu kha kan zulh khawh hna le kan tei khawh hna si ahcun cucu lawng ahcun a caan a cu ko ee kan timi dothlennak kan tuahmi zong hi tuni cun teinak taktak cu kan hmuh lai timi kha vun si i a pahnihnak na vun ka halmi te ka vun tlai kho ti lo e, sorry si. ramkhel lei kha na aw na mi. Supporter pawl hi online atu hi aa dohkalh mi hna kan lo pah e. Hihi zei zei set dah nangmah na hmuh dan ah kan i dohkalh cu si lem lo si lo ma thazaang kan i pek tu khi ṭhawng chin hna seh ti thazaang kan i pek khi si ko lo ma tiah nang nih zeitin na ruah ning si ka hei ti bia. Yeah. Si. E a zei ruang cem dah si hnga ti kha si ko cu. Si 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 ka vun fiang. E direct pin vun chim lo in hiti hin vun chim ka vun duh ve. Um, supporter kan timi cu kan support mi hna tahchunhnak ah sianginn a kaimi sponsor kan pekmi hna siangngakchia zong va si ko hna seh. Cun atu chinchin cu dothlennak bak in nunnak a thap i a support mi hna supporter kan si tikah a biapi taktak timi khi cu chim hau lo si. Cu tikah kanmah le supporter cio nih kan support mi hna minung cu ṭhawng hna seh, cak hna seh ti khi ahopaoh nih an duh dih lai, kan duh dih ve lai timi khi cu a fiang. Kha tikah i khatalei zong in Thantlang le Hakha in hei tahchunh ko seh. Dang Thantlang le zong nih phundang ruat lo in Halkha le zong phundang ruat lo hei tahchunh hna seh. Atu ah Thantlang CDF Hakha CDF khin compare van tuah tuah hna seh. I Thantlang zong nih ka chim cang bantukin a support mi hna a ralkap hna cu hruk ei zong ṭha seh, an hriam zong ṭha seh, pical hna seh ti cu a duh bak a fiang. Hakha CDF zong nih kan ralkap hna hi ṭhawng bak hna seh, pical bak hna seh, pasal lungthin keng hna seh, kan duh bak ve hna. Ti tikah kan duhnak hna nih a vun tei deuh tik i bia kan vun chimmi khi mi a van hnorsualmi tete khi kan theih lo karah a um ko rua timi te khi keimah ka chimmi chung bia zong khin a um kho men timi khi keimah nih khan a vun ka ruahter ngai. Kha bantuk pakhat bia kan chim sualmi kan duh ruang zong a si lo i kan thinlung nih a duhsak tuknak ruang kan chimmi bia pakhat nih khin khattelei a van hnor tikah khin khattelei zong nih anmah zong nih an rak duhsaknak a rak ngan tuk ve tikah khan khakha bia te kha vun i lak riangmang pakhat le pakhat bia khi a chuak kho pakhat. Cun a pahnihnak ah mipi mipi ti tikah supporter i hruaitu nih tangka kholhnak maw cun thawngthanhnak maw a tuah i a zulmi hna mipi kha ka vun chim duhmi cu si. Cucu zeidah an si ti cun Hakha Sport Team i hruainak in a kalmi mipi tangka a thawhmi hna Thantlang hruainak in a kalmi tangka a thawhmi hna mipi kha ka vun chim duhmi si. Kha chung zong ah khan kan palh ngai cio ko rua tiah ka vun hmuhmi cu pakhat le pakhat kan i entainak, pakhat le pakhat kan i kalhnak, a dilnak, sapnak kan vun lawhnak cu comment dan hi kan thiam lo tiah ka ruah keimah telin. Cu zeidah CTC ahcun ral kan do tikah tuan do statement zong khan a chuak ṭhan tawn. Statement pakhat an chuah tikah hriamtlai phu pakhat kha kan hei hrelh sual hna hnga. Tikah hrelh sualmi hna nih khan caan vun ṭial. Zei ruang ah dah Hakha CDF keimah aa ti vemi aa ni tel bak komi zong nan rak tel tel hna lo, nan min nan hrelh hna. Cucu zeidah nan duhnak hei ti pawl khi bia khi duhsaknak lungfak deuh ṭialmi te a tang le tang khan vun i kal i te khin a cung hin a kal i cucu nih cun tampi a dilna sapna pakhat le pakhat kan i dohkalhnak te hi a chuahpi bik ko rua tiah pakhatnak ah ka vun ruah. Cun a donghnak ah support mi hna lei in lutlai lei le hika lei lutlai lei hi pakhat te pakhat le pakhat kan i pehtlaih ning le kan i theihthiamnak hi a um kan i palh deuh ko rua tiah ka ruahmi cu hlan i dothlennak a rak i thawk ta i bia a rak leng ngaimi tuni tiang ka philh khawh lomi cu ramleng lei cu supporter nan si bantukin tangka kha kawl ko u. Nannih nih hi dothlennak kong le ramkhelnak kong hi ram chungmi nih an tuahmi si ko can nannih pakhat hmanh rak i thlak hlah u timi te nih khan tampi a kan hrawh rua ti ka ruah. Aho ka an dik a chuak hmasa cu ka thei lo. Tikah ramleng lei supporter lei a simi hruaitu hna zong nih comment pekmi hi tuni tiang ah a um in cun ka hmu bal lo. Amah balte kan chim tawnmi keimah telin tactic lei zong ah siseh zei lei zong hiti do in nan tuah hiti do in nan um ah hin a tha deuh lai maw timi te ruahnak kan chuahmi khi rak tuah u ti tu khin an vun i tlaih sual tawn rua. Cun online kan chimmi tete pawl zong kha mipi nih an vun lak riangmang i ramchung ah ummi batluk fimthiamnak lei zong ah sang ve ko mi zei ruang dah ramleng lei in mi anmah cu supporter supporter dir an duar ko lo ti an vun timi biatuknak tete nih khin hruaitu pakhat le pakhat nak ah khin understanding pakhat le pakhat te vun i theihthiam lonak tete khi a um ko rua. Cu nih cun tambik a kan hrawh ko rua timi te kha ka vun chim khawhmi siseh law a vun kheng ma kheng lo dik tampi ka lo. Siseh, tha tuk then a khen ko. Ka cu zei ruang dah si hnga, zei dah si hnga ti kha si ko e. Mah le hmuhnak kha si ko e. Principle in hi bantuk hi bantuk si ti kha cu um lem lo e. Tha kan i lawm. Supporter pawl hrimhrim he kanmah le kanmah thazaang kan vun pek dan hna he ka uar ngai cu. Kei cu online chun nan nih Hakha ta hna cu hei vun i ti thul ke ka ka thazaang i pek ka ruah keimah nih cun. A ruang cu caan tampi comment tha lawng ti vai ahcun daithlan fawi te cu kan nih Hakha na cu Hakha daithlang ti si. Kei ka thi hoi na cu Hakha daithlang sak ta te li ti su he pahnih bak ka cu te ka lo bak te tu he e comment e a kha lak hna cu hei ti bantuk e vai e vun ti nan lungkhong ah vun i ti tuktak zong ke cu vai comment tha ngai thazaang i peknak ka rel e. A zei si zong ah lungsau te tu in zeidah kan tuah timi theih tu kha a biapi ngaimi kha si. Dothlennak lio caah kan duhmi bia zong kan chim dih lo hi aw ti kha, nan duhmi bia zong chim dih hlah aw ti bantuk te kha vun i ti kho hna selaw dothlennak ca lungrualnak ca ding i a si lomi le cun ral teinak ca ding i biafang si lomi cu kan chim lo kha a ṭha ko. Kan bia ruang ah hin a rawk mi zong tam tuk um timi te kha mah cu te tu cu ka vun in fun piak le pufung na vun chimmi te kha a ṭha tuk timi te kha vun chim ta ka duh i hla vun ngai ta selaw ṭha. David nih hla kan sak piak cang selaw tiah tu kha a kut rak thliar mi khan tam pah ngai cang e. Covid nangmah hlasa ding ka vun sawm ta. Lunglawmhnak tampi ka nei. Atu ka sak dingmi hla hi Khrih ah pumkhat kan si timi thangṭhatnak hla thiang si lai. A khi sang pah le thawh fak pah a si le ka aw hna flet pah cun ruahpiak zia rak thiam te tiah kan zaangfak an nawl hna. Kan zumhnak thawngin Khrih ah pumkhat kan si. Pathian nung pakhat aa zummi kan si. Kan thawhkehnak ah miphun in phunkhat kan si. Lunglawm thanuam in Bawipa cu thangṭhat u sih. Kan pum chungah hin nge tampi kan ngei. Hi nge vialte nih rian dangdang an ngei cio. Cu bang kannih zong mi tampi kan si nain Khrih he pehtlaihnak thawngin pum khat kan si. Lai miphun vialte Bawipa ram ca lung khat in kuttum bang dir ṭi i Khrih ah pum khat kan sinak langhter u sih. Nahchuah zer ngei lo dawtnak he lungrual in kan lengṭi lai. Khrih ah pumkhat kan si. Thil ṭhalo huai in thil ṭha kan i tlaih lai. Miphun a lianngantertu dinnak kha kan ṭan lai. Wow, wow. Pakhat le pakhat Khrih ah unau bangin kan i daw hna lai. Miphun ah phunkhat zumhnak ah pumkhat kan si. Bawipa min thangṭhat siseh. Oh, Lai miphun vialte Bawipa ram ca lung khat in kuttum bang dir ṭi in Khrih ah pum khat kan sinak langhter usih. Hna-chuah zel ngei lo dawtnak he lungrual in kan leng ṭi lai. Khrih ah pum khat kan si. Khrih ah pum khat kan si. Bawipa nih sunparnak co seh. Amen. Kan i lawm taktak si David ṭha tuk. Uh, nang he hla na sak fatin te he Pathian hla deuh le ram hla deuh lawng te na sa e. Bia ka vun in hal ta ko tua le mipi hna nih thei an duh sual ah. Pathian hlasak lawng hi ma uh, Pathian hla lawng hi ma ka sa lai tiah na rak bia na rak i khiahmi si ma kha pakhat. Teka maka yes or no zei ruangah. Ca pahnihnak ah uh, Pathian uh, love song hi zeitik thok in dah na sak ti lo love song ta na sa bal ma na sak ti lo na a ruang cun uh, halmi cu ka ti cu love song sak hi sual a si maw ti kha i hal kha tam ngai e nangmah nih teh sual a si ruang maw na sak lo ti bantuk kha pahnih pathum kha ka vun hal ko ve uh, vai ah nungak hna teh na nei maw hei ti bantuk hna zong kha uh, ka nei lo hei ti bantuk hna zong na duh cu na lih in khan na vun chim pah ti le cu na lih lo ma cu te cu vun kan let ta lo mipi nih theih an duh sual ah bia he kan in hal tuk lo e mm. Siseh, uh, ubiak lunglawmhnak tampi ka nei. Uh, love song na sa ma sa lo ti kha te. Love song hi ka rak sa ve ko phuah zong ka rak phuah bal. Fung khat he ka rak phuah bal le. Mm. Uh, keimah kai tuak tikah hin Pathian hla ka van sak love song ka van sak an cuai ka thlai. Le kei hi hla a tuimi ka si tikah music a tuimi ka si tikah hin uh, van bia hna la love song ka sak deuh ahcun love song nih ka thinlung khi a lak deuh. Mm. Pathian hla ka sak deuh ahcun Pathian hla nih ka lungthin khi a lak deuh le. Mm. Uh, love song ka sak ahhin ṭhatnak lei in maw ka lungthin khi a kal chiatnak lei in maw ti khi kai tuak tawn le ṭhatnak lei nak khin chiatnak lei khi a kalpi deuh tawn. Mm. Thinlung khi khi ruah khin uh, zei si poah love song hi cu uh, sa loin Pathian hla tu in kal deuh ning ka ti i Pathian hla hin ka kal i Pathian hla tu hi sak kai tim. Mm. Pathian hla tu hi na bal tein love song cu kan nun chungah cun duhnak le dawtnak cu i ṭhen awk ṭha lo tikah innchung tangte pawl ahcun kan sak caan le kan ngeih caan cu tampi ko. Love song sak he a sual zong ka ti lo. Le cu keimah sak ding zong kan a sual cu ka ti lo na belte in keimah nih ka personal in thazaang ka laknak deuh kha kai thimmi si Pathian hla kai thimmi si ti te kha van chim ta ka duh le darling neih le neih lo kong ah khan cun cu personal si le te chim awk Siseh. Ka bak kha than si ka nei ka nei lo ti na na chim su ti ka phang tu cu le cun makha mystery chia mi te ka tha mi su le na bele na kha tha ngai ka lawm tuk e a vaya kanmah rual lawng kan si ko ca khan ti kanmah rungtlang ṭhim lawng te kan si ko ca khan bianuam zong kha vun phai pah ko sila ka hei ti e Pu Fung zong kha vun i ready ko law ka vun kal te lai e kan vaya Covid nih vun chimmi kha ka uar ngai e vaya love song sak sorry love song ka sak sile vaya love song nih ka sak mi nih khan ka nun kha khati lei deuh a ka hruai cun Pathian hna ka sak sile khati lei deuh a ka hruai ti kha a vun timi ca khan a vun ti ca khan sual cu si lo na vun timi ka vun uar ngai. Cheukhat vaya kan hnu lei ah aho cu ka vun vei lo. Vaya love song a sa lomi gospel song a sa deuhmi hi dawk ah tlangval hna cu tam deuh an nei aw tiah a rak ka ti. Gospel rak sak ziar i tlangval hna ceilak rak ngeih hna kha rak fawi ngai rua. Capong ka vun chim bia kha si vai ah bianuam ah ka vun chim bia si. Tu Rebecca sinah ka vun kal ta lai. Ming host na si nain tu he vai ah Rebecca zong biblical counseling bak a kaimi na si ca khan nangmah nih tah love song he nizan zong kha kan ret kan ret concert ti ma si mah khan na va kal i zeitin dah naa nuam dan maw tahchun ah naa nuam mi kha tahchun ah a bia ma naa nuam sel le a music ma naa nuam sel le a event naa nuam love song te hna he concert te hna he kan nei pah ding si ko gospel concert theng si lo zei ruang dah kan ngeih pah a herh timi te kha nang zong Christian ah biblical counseling a kal a kai mi sa khan koi vin cun sual si bak lo sual a ka rel lo ti bantuk khan nang ta sual na rel maw cun ta love song hi ma nang na lung an lak deuh Pathian thlan dan an lak deuh ti kha vun kan chim ve lo tiah ka vun sawm ve len len. Ka lawm. Pakhatnak na kan halmi khan vun kal colh ko ning law love song sak hi a sual bak lo ti ka ruah ve kei zong. Tuni kha ka ca ka tuah mah lio in khan Jenny nih an sakmi te hla kha Hawan ngai lo timi te kha ka vun ngaih chih ve ko. Love song hna cu sual sin ka ruat lo in zan kan rat concert kan tuah i Hakha Mino of Indiana nih a kan tuahpiakmi a si. A ṭha ngai i kan nu le kan pa zong hlasak an thiam le thiam lo anmah chan hmanh ah hlasak an thiam le thiam lo ti kan hngalh lomi zong khuaruahhar hla an sa i khi zeitindah kan ti lai a nuam ngai. Sikhawh in hla an sakmi tete zong kha hlan deuh hla nih le nang ti le nga bang ti kha an sak i an aw zong ṭha hlei lo ah an hla pawl kha hopoh na theih dihmi si i a nuam tuk i Hakha mino hruaitu zong kha mam tuk idea ṭha ṭha i funtom khawh lawng si loin mam tuk zeitindah kan zeitindah kan umṭi le zeitindah zeidah kan tuah le timi khua an khan nak chungah ṭha tuk tiin khan kin cun ka hmuh mi si i love song hla sak cu kei ka ruahnak khan cun so bak lo ti ka ruah ve. Siseh, ṭha nan ruahnak kha ve ko te na si. Kan chim bantuk cu bal ti cu zeingtilai uirang le uinak um i uinak kha rawl tam deuh pe uirang kha rawl lo a chiah i a ṭhutter hna i uinak nih tei hei ti bantuk phun kha tahchun ah vun chim bantuk kha va si ko caah khan atu kan chim bantuk khan love song sak cu sual bak lo timi kha tuzaan cu kan vun kan bia funmi kha vun si phot ta si law cun Lai hla gospel song siseh cun tu ah love song siseh ti kha bantuk kha event tete kan tuah lengmang mi kha thil ṭha ngai si ko tiah keimah nih ka ruat ve. E kan Lai hla bia pawl zong hla le bia zong kha promote kan tuah si kan fanau le hna ca zongah thil ṭha tampi Lai hla Lai bia an tui khawhnak si timi te zong kha ka vun belh ta duh duak e. Atu cu vai ah Pu Fung sinah kan vun kal ṭhan ko le tu i a kan zohmi zong nan tam ngai. Kanmah Rungtlang ṭhim te lawng kan ṭhu tikat zuar kha a biapi in kan i hmaithlak pah lio a si caah le zeingtilai gas kha tampi sawm kan sawm ding kha tampi an um. Asinain kanmah bia kanmah Hakha CDF kan ti lai cu rung operation ca khan timhtuahmi a si ca khan kan ralkap pawl hna zong kan thutpi cuahmah hna seh ti kan duh ruang khan kan ralkap lei kha ruahlo pin line tete kha a vun rawh tawn cu tu lio cu an vun busy pah ngai ruang zong khan si kho men si an rak kan an rak kan thutpi thiam lo ca khan si ve kanmah vial si ko ca khan lai le sia zong vun kan tuah law cun atu kan chim bantuk khan zel number in khan ticket kha pakhat ah 50 cawk khawh si. Price kha phun hra bak a um. Top price nak cu 2000, 1800, 2000 one cin hrawnghrang si. A niam bik price man kha 350 hrawnghrang man tiang kha si i price kha pahra kan tuah. Kan va price kha kan win zong ah win lo zong ah khan a donghnak cu a miak rihmi cu Rungtlang teinak ca dingah kan thazaang kan chuah cio kha si ti kha vun theih ding khan vun nolh ta ka duh i keimah Canada i cawk a duhmi nih cun ka hin zblian @gmail.com ah khan rak cawk khawh a si. Te e-transfer rak tuah khawh a si. Tuzaan i Canada lei pawl update kan tuahmi kha atu ni kan ti le cu nihin le nihin zan i vun zorhmi pawl kha si. A cheukhat hna cun tangka zong pe cangmi an um, pe rih lomi zong um nain vun pek chom ding cio an si hna ca khan update kan vun tuah. Khua dangdang zong kha an vun zuar an zorh cio te cio hna le kha update zong kha dang tete khan vun tuah ṭhan cio kha a si te lai timi kha ticket ma cu zah cio ti bantuk vun ṭial lo na ruang kha cheukhat kha cu zeiti lai pahnih pathum hna cawm in um pakhat cun dollar sign kan vun ṭial lo na ruang kha hek te hna um sual lai ti kan phan cah khan dollar sign ṭial lem lo in a cawmi pawl tu kha nan min kha kan vun tar timi te zong kha a karlak ah vun nolh chap ta ka duh i Pu Fung, nangmah le kan vun kal hlan deuh tiah nai te nizan ti ni March thla ni 20 March thla ni hnih ah khan Hakha i palek ṭuan cuahmah mi palek pakhat zong kha sen bo zeihmanh chim lo i kha zong kha CDM a rak tuah ṭhan i meithal kuan zeimawzat ha meithal ha rak lut i mipi ralkap mipi le ralkap nih kan Hakha CDF nih lunglawm tein an don i tangka zong sing 50 an pek ti kha cathanh an chuahmi an hmuh lai i kha bantuk khan Rungtlang i a ummi khuachia zong khi ralhrang pawl zong khi a rauh hlan ah mipi sinah rak i fon u ti kan duh ko. Ya cu minung nunnak kha man ngei tukmi si. Minung nunnak he nunnak pakhat ti lawng ngeimi kan si caah mipi ralkap sinah nan rak i fonh dih a si ahcun thih lonak um lo tein khan zeitin ralhrang kan do ṭi ṭhiam hna lai. Cucaah cun Rungtlang ralhrang kha mipi sinah i fonh zau khawh ding khan kan vun in sawm hna. Cu lo ahcun vei ah a rauh hlan ah zeitin rak luh hnawh nan si cang lai caah khan a rauh hlan ah mipi sin rak i fonh u timi te zong kha vun chim ta tuah ka duh. E Pu Fung nangmah le kan vun kal ko lai e dal thumnak bantuk zong ka vun lut te la na vun ti ca khan naa tinhmi kha ka khen khawh lo sual ah biahalnak lei tuk in kal lem lo nangmah nih na siaherhmi na siaremmi na duhmi te ral tuknak kong ah siseh cun hmunkhat i khua kan sakṭi khawhnak ding ral kan tukṭi khawhnak ding kong ah siseh silole mipi supporter siseh cun Laitlang lei i mipi pawl ca siseh nangmah nih na siaherhmi na thinlung chuangmi kum thum leng zong cu kan kal cang caah nangmah pumpak hrim zong Rungtlang au thawng ah kum hnih deng salo ma tu hi kum hnih leng ma sang kum hnih deng na mah in involve na vun tuah ve cang ca khan na siaherhmi a donghnak cu si lo ti dong nangmah nih na siaherhmi paohpaoh kha a dal thumnak bantuk vun kan chim ni ka vun sawm. Se dal thumnak ti khan cun ta vun i ken ko na te ka vun chim ka vun chim mi khan a vun i chaw di cang e a um cu a um ti lo i ka vun lu hlan te ah Rebecca kha biahalnak nawl na vun ka pe ta lai ma ven. Okay, sia cun Rebecca kha rak ede di cia law ka khat ni te kan vun hal ta ve lai. Um atu kanmah Rungtlang au thawng ah na rak i telnak hi nangmah lungtho tein maw naa rak i timh ciami rak um maw silole aho nih dah an rak pehtlaih i sawmnak a tuah? Cun sawmnak an tuah hnu ah tah zeitindah naa rak i tel ning nangmah i na lungthin decision na chiah ning? Cu hnu ah atu tiang Rungtlang au thawng na ṭhut i hmailei zeitik tiang dah Rungtlang au thawng ram le miphun caah na caan na pek khawh lai? Nangmah nih vision na ngeihmi, nangmah nih naa timhmi na lungthin naa khiahmi um hrim lai tiah zumhnak ka ngei. Mah te cu vun ka hal ta law. Vun vun kan let ta law, sorry. Ka lawm. Atu a hramthawk ah ka pa a tlawng pa tu ni khan pumh dih in khan a rak ka hal le a rak ka hal lio khan ka rak i lawm ngai. Keimah mah bantuk dirhmun ah tuah khawh ding in a ka ruah mi zong kha ka rak lawm ngai. E keimah na kan theih bantuk in mino te ka si i chawva lei zong in hin ka tuah khawhmi hi zeihmanh um lo e ka caan te lawng hi si i ka caan hmanh ah zarhkhat a vui hnih te hi lawng hi ka tuah khawhmi si zei ka tuah khawhmi cu tam tuk lo. Nan tein mah tal hi ka tuah le i kan ram caah ṭhahnemnak a ngei hnga maw tiin khan i sehchih buin khan ka ṭuanmi ka si. E hmailei caah khan cun Pathian nih in ka on i caan ka neih caan ka pek khawh rih kho cun saupi tel ding kha cu kaa timmi si. I hmailei zong ah zeitindah ka bawmh khawh rih lai Pathian nih zei bantuk ka ka on rih lai ti cu ka thei rih lo nain tein tuk caan phak tikah cun keimah zong nih lunglawmh tein ready tein zawn hnawh ding le bawmh ding in ka ready ko. Okay, ni lawm tuk kha. Siseh, Bawipa nih damnak in pe seh law, na sianginn kainak maw, na cawnmi ah hlawhtlinnak he rungtlang au thawng zong ah Bawipa nih in hmang chin ko seh ti kha vun chim ta ka vun duh ve. Ni lawm. Siseh, question a kan tuahmi tu le ka vun lut ko lai te. Siseh, len ka lawm. I kan dingmi timi kha ka chim cang bantukin kan tlamtlin lonak kha tampi kan chim te lai lo i kan theimi kan hngalhmi le kanmah nih kan ruahnak kha kan chimmi si ko caah khan e a pakhatnak ah ninghngal nawn te zong in tuzaan rak kan zohmi zong nih ruat sawh hlah u nan ruah si le ruahnak nawl nan ngei ve ko. Cun atu lio Chinland Council he pehtlai in a linsa ngai. Chinland Council cu macu ta cu pei si ko cu, macu hna ta cu pei si ko cu timi tu khi cu chim ding a si ah kei nih cun ka ruat lo. Chinland Council cu kan chim zungzal. CNA, CNF le CDF le kan MP pawl lungthu thu thum in dirhmi phu si timi kha cu keimah i kaa fian ding si. Cucu zong cu a kal ding si timi kha keimah nih pakhatnak vun chim ka duh. I amah balte atu i Vauruang cun Chin media cun kanmah Rungtlang au thawng cun a dangdang tlang au kan tampi. Mah le pengtlang zong aumi kan tampi te. I mah kha kan aumi a tlawm le tam kha ka chim duhmi si lo i atu lio ah Chinland Council nih order chuah i autermi bantuk chimtermi bantuk bia tete hi a leng ngai. Tikah bia a chimtu hna le a reltu hna kan vun zoh tik hna le kan vun hmuh tik hna hin Chinland Council i aiawh in ṭuanvo pekmi hna pakhat hmanh an um lo. Authority a ngeimi zong an si fawn lo. Raldohnak lei in ṭuanvo ngeimi nih cun Chinland Council he pehtlai aiawh in bia chim kho ding dirhmun kan si lo. Aho kan si paoh a timi kha ka vun chim duhmi cu si. I Chinland Council ah hruaitu upa hna mah le phung ning tein hruaitu upa a dotdot in tampi kan ngeih hna. Cu chung nih an chim dingmi bia pawl hi tuni ah anmah in an chimmi hi a um rih tuk loin ka ruah ka palh le ka palh kho men. Amah balte Chinlong Council ah nan luh ding si. Chinland Council ah kan i fum dih ding si. Chinland Council a duh lomi cu cuticun kan in ti hna lai hei ti bantuk a liam ciami ah. Mai kan chimmi tete ka zoh tikah hin Chinland Council i ṭuanvo ngeitu hna chim dingmi hna minung nih an chim lo tikah Chinland Council nan i aiawh lo kan i aiawh lo timi kha tuzaan ah chim ka duhmi si. Cun khakha kan chimmi nih khan mi lungthin za a 90 hi a kan hrawh bik ko rua tiah ka ruah. Tangka thawh lei in siseh, pengtlang pakhat le pakhat i bawmhnak in siseh, cun ralkap phukhat le phukhat an i pehtlaihnak ah siseh, mah nih hin a kan hrawh bik ko rua tiah keimah nih cun ka ruah. Cucaah cun hmailei ah hruaitu hriamtlai phu in nan zate keimah nih hin hiti te hin biacah kan duh hna. Nan tuah le tuah lo cu nanmah nawl si. Keimah nih cun a ming peknak nawl cu authority cu ka ngei lo. Sihmanhsehlaw ka duhsaknak a dik ko rua ti ka ruah ruangah tuzaan ah ralṭha ding ka chimmi si. Ka chim cang man tuzaan caan ah rungtlang aiawh in ka chimmi si lo i keimah personal ka hmuh ning le ka ruahmi kha ka chimmi si caah kha rungtlang aiawh lo timi zong kha vun chim chih ka duh. Cucaah Chinland Council i aa pehtlaimi Chinland Council nih an chim dingmi bia cu anmah Chinland Council zong ah minister zong an um ko, hruaitu upa te dotdot in an um dih ko. Anmah nih an chim dingmi kha anmah nih chim ko hna seh. Zei ruang ah dah ṭuanvo ngei lomi hna hriamtlai phu in lutlai kan u le kan pa le pawl nih zei ruang ah dah Chinland aiawh pungsa Chinland Council aiawh phun le Chinland Council nih chimmi tarmi pungsan in bia nan chimmi hi kei cu a dik lo ti bak a ka hmuhmi si. I cucaah cun tuzaan ah kan zohmi hna mipi nih tah comment rak kan pe cio u, rak ka ti u. Na chimmi hmaan lo, na palh, anmah an chimmi ka hmaan ti nan chim duh si cun comment rak ṭial u. Zeitik paoh ah zoh khawh so. Zeitik paoh ah kan chimmi hi a tlau lo, record um dih. Nanmah nan ṭialmi zong nanmah nih nan rak zoh khawh dih ve. Cucaah cucu challenge tuah bantuk si loin keimah nih a dik lo ti ka hmuh caah ka van aupimi si. Cucaah cun ṭuanvo a ngeitu mi department nih anmah le an ṭuanvo te kanmah le kan lo hma te kan kal lo si ahcun tu kan dothlennak lamthluan ah hin a nonnoktu a vaivuanhtu pakhat le pakhat aa daw komi zong i rem lonak zong a chuak kho ti ka ruah caah kan chim ciami cu lak ṭhan awk le kherh awk a ṭhat lo caah hmailei ahcun kanmah le kan department, kanmah le kan rank, kanmah le kan sining he aa hoih le kanmah le kan riantu le kanmah le kan chim dingmi hi kan chim si ahcun kan ṭha deuh ko lai tiah ka ruah caah tuzaan ah makhat te kha ralṭha tein ka chim ngammi si. Hi ahohmanh kai aw lo timi kha pakhat ah vun chim ka duh. Cun mipi lei ah vun cah ṭhan ka duhmi cu kan chim lengmang ko lai. Kawl nih makunye ne manoh siapa ne ti si na kan bawmh duh lo zongah hna rak kan hnawh hlah ti si. Cucu zeidah ka chim duh ti si ahcun CDF Hakha nih a kalpi mi hi a hmaan dih ka ti lo. Thantlang an kalpi ning hi a hmaan dih a hmaan lo ka ti lo. Cucaah cun kanmah le kan lo hma tein kanmah min put tein tlang an au i an kalpi cio ko tikah khin kanmah nih kan duh lomi bia an chim sualmi kanmah kan policy he aa khat lomi an chim tik zong khan kei cu va doh ding ah ka ruat lo. Kan policy si lo, anmah an policy si. Anmah policy cu anmah nih an ṭanh lo le anmah nih an kalpi lo cun nangmah nih na kalpi lo kei kalpi lo. Kanmah kan policy zong midang nih an kalpi lo i nangmah keimah aa khatmi phu nih kan policy cu kan kalpi ding kha si. Cucaah mipi hna zong na kan bawmh duh lo ahcun cun midang phu zong va si ko seh, nan bawmh duh hna lo le tangka nan thawh duh lo, nan thawh lo ning te khan dai tein um ko u. I hleng ko tein ka chim ko lai. Thantlang hmanh nan lak khawh lo a si ahcun Thantlang hmanh an lak khawh lo a si cun Halkha chinchin cu nan la kho lai lo tiah nan chimmi kha zeidah nan duhnak si? Kan tei le tei lo cu nangmah nih zeidah na theih, keimah nih zeidah ka theih? A pakhatnak ah theitu cu Pathian si. A pahnihnak ah a dotu taktak dingmi kan ralbawi kan ralkap pawl kan si. Anmah hmanh an chim lo. Nangmah le keimah nih chimnak nawl kan ngei lo, chim ding zong si lo. Kan bawmh hna si le ruahnak kan cheuh hna lai. Kha ti deuh khan tuah law tha deuh men lai timi a piu to bo positive line kan chim ding ka si. Atu ah tampi online a simi cu nanmah nih cucu kah ta nan va timh ve, nanmah lawng nih kanmah lawng nih anmah lawng nih ral kan tu lai ti pakhat kan chim lo. Atu lio cu Rungtang Au Thawng nih North America nih aa timhmi cu fan a kawl lawng si. Fan kha million pakhat an ti cun million pakhat a chuahnak ding khan kan kawl ko lai. Kan hmuh le hmuh lo tu cu mipi cungah aa hngatmi si. Nan thawh duh le tam deuh nan thawh le tam deuh kan ngah lai. Cun a si lo mipi promise zong kha i pek phung si lo. Cucu na kan pek ahcun cucu kan cawk lai. Cucu na kan pek ahcun cucu kan lak lai timi khi vanlawng kahnak te hna cu cawk ngah lo cu mu tuah khuazei hmanh a tangka zeitluk hmanh ngah so kan caw kho lo cu a siang ko cu. A si kho lomi kha promise i pek i metlung i pek i tuah ding khi kan i tim lo. Mah balte Rungtlang au thawng cu sorry ka palh sual. Rungtlang operation cu an tuah lai, zeitik an tuah lai kan thei lo. Bawipa nih a rem le rem lo zong kha a caan cu a kan khiah piak te lai. Na an i tim, an tuah lai. Kha tikah na kan bawmh lo si zong ah nan tei lai lo timi bia kha chim hlah u. Na chim kho lo, ka chim kho ve lo. Siseh, i zuam u, tei khawh rak kan zuam piak u ti tu in thazaang kan i pek deuh ding ti kha ka ruah i tu lio i kan comment pawl le kan catialmi pawl zoh tikah kan ralkap hna khuazei ral hriamtlai phu paoh siseh thazaang pek lo in rak an hram tu phelh kan timh hna cu. Cun one comment e one budget e zei ah nan kal lo si ahcun nan tei lai lo timi zong kha chim caan si ti lo. Na chim thawng ka chim thawng zong in a kal hlei lai lo ma kha a fiang mi si. Natein one comment cu an kal ko lai. One budget cu a kal hlei lai lo. One control cu a kal hlei lai lo. Zei ruang ah ti si ahcun CDF cu annih cu uknak ṭhat lo ruangah a tho i dothlennak a tuahmi an si. Dothlennak a dih in annih nih zeihmanh ruahchannak pakhat hmanh an ngeihmi um lo. An duh lomi ral kha a hram an phongh ko lai. An phongh lai tik anmah lawng nih an phongh lai ka tinak si lo. A hram phonghnak ah an i tel ko lai, an ṭuan lai, anmah an si khawh tawk. Teinak an hmuh tikah Chin miphun nih kan bochan ding men ha phu pakhat khat cu an tang lai. Khakha phu nih khan a ṭha bik in mipi hna duhning in a kan hruai te ko lai. Cucaah cun kan tei le tei lo kong ah khan buai loin nan tei ko lai ee, thazaang chuah ko law timi lawmhnak tu khin le thazaang peknak tu khin pe hna usih law hihi dothlennak zong hi kan teinak ding hi hinak hin a rang deuh lai, tuan deuh zong ah khan lim ko lai timi te kha mah te cu ka vun chim khawhmi si selaw lalpi pa tampi ka lawm. Siseh, ṭha taktak si. Tuzaan hi ticket hi online rak kan cawmi hi nan vun um deuh lo asinain nan khua cio ah nan vun cawk cio cang tiah ka ruah i kan i lawm tuk ṭhiamṭhiam. Ticket kha tam tuk kan print lo. E, mati vun tuak in cun a price ṭhat tuk tluk in vun tuak in cun ticket hi tam kan print lo. Tlawm te lawng kan print i US Canada chung kha kan rak in zorh len hna i kha kha cawk khawh zong vun kan zuam lo cheu hna cu phone zong in kan in chawnh hna i contact khawh lomi tete zong nan um zei ti awk dah ṭha e nan pawng nan sin i a rak phak sual a si ahcun rak lak khawh cio zong kha vun i tim cio te law timi te kha vun chim ta tuah ka duh. E, kan chim ṭheo kan chim voi hra ti hi ka chim ti lo na ruang cu an hnu le aa pemi ka chim chih tawn lo e kan chim ṭheo lengmang cu ti tu hin ka chim cang e pafung e vai ah dothlennak lio si kan lungtu sau ko hna si tahchunhnak ah annih nih cutin a chim i Annih nih cutin a chim i kha bantuk a si, annih cu khati khin an ti hna lo i ti bantuk pawl kha ruat lem loin zeidah kan herhmi a si, zeidah kan duhmi a si timi tu kha dothlen lio a si caah dothlen chung ahcun kan duhning cozah zong atu hi tahchunhnak a fawinak chim ahcun Chinland Council he kan cozah bantuk pi i a vun kalmi a tungtlangpi khi a va si. Cucu cozah Chinland Council timi zong cu kan cozah bantuk a va si nain kan lungduh zong in a tungtlang kha zeintila ṭha te aa sa kho lo men lai. A vuivaimi zong kan um ko lai. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in a ṭha tuk rua tiah a ruat cuahmah lio i zei ruang dah hihi a tungtlangpi um cang ko hnu in zei ruang dah an rak i benh in tlamtling tein a inn chungpi hin vai khua an sak ko hnga lo tiah a ruatmi zong kan um lai i a cheukhat nih khan an hmuhmi sudong kha a van i lawh cio lo caah khan lungsau te tu in thlacamnak he kar hlang hna usih. Ngaihchiat chawva he ṭang la hna usih. Cun a donghnak cun taktak tiah cun kan ralhrang ti miṭhalo ralhrang doh kha kan rian kha si ko i an i timh ciomi kha si ko caah khan a donghnak khan cun ralhrang tei khawh tu kha biapi mi si caah khan atu zongah Rungtlang zong nih kan i timh cuahmah mi rung operation timi kha Pu Fung nih vun chimmi te vun support ka duhmi cu cuka cun kan va luh hnawh i kan timh i zenkuan kan ngei lo i a kan daih lo kan kir timi kha kan duh lo an duh lo i ready tu tin a herhmi vialte tu kha timhtuah kha si luh tikah khan cun lak bak ding e kha he kan lak cang le lak ding ah nan i tel kho ve rak la ve rak ra u ti kha cu ground lei le ground lei khan i chawn te ko lai e cucaah cu kan nih kan rian cu an herhmi proposal tuahmi tlamtlin khawh nak hnga ca ding ah kan ti khawh ve cun kan ngeihchiah chawva tu kan ṭan ve ding si timi tu kha ka bia kan vun fun khawhmi selaw ka hin tuzan hi kanmah team te lawng kan si caah mipi zong nan um a har sual lai i hi vial hi tuzan cu kan hi vial hin kan ngol ko lai i ninga ni zan le zarhpi ni zan fatin te kan ṭhu i cuka tu ahcun zeiti lai vun i ton ṭhan khawh kan i zuam te hna le Pufung nangmah kha a donghnak lei bantukin biakhar na duhmi hna um maw um lo a si si cun nangmah lila kha tuzan cu vei ah thla kan cam piak ko law speaker zong na si thluachuah petu zong kha vun sil lo ko law nangmah tuni donghnak zong kha thlacamnak khan rak kan khar piak bih te lo tiah len len kha ka pek ti lo na ruang cu tuzan cu tlawmpal te nizan i kan ret ka kalnak ah khan ka excite tuk deuh i ka lak lo i nangmah nih vun ka chang ko ka ti i keimah tu nih ka vun chan i keimah tu in khan ti khan ka phung kha vun kharter bih ning ka vun sawmnak tu kha si ti te kha vun fian ta ka duh i nangmah Pu Fung chim ta duak na duhmi um si cun vun chim ta duak in in thlacamnak kha vun kan khar piak beh te tiah ka vun sawm. Siseh, caan na vun pek zo ca caan ka vun lak ti si loin te. David kha tuzaan na vun i tim ko i na vun sak lo a pam tuk lai tiah na hna hla hna na vun i ken mi maw? Fung hnih kha kai timh mi si ko. Ah si ko tiah okay siseh fung thum na timh tung i kan in sak tar lo cu a pam tuk su lai kan ti se ba zong na ba lai. Cun ta a len kha ta chim ding na ngei ti lai maw? Tuzaan chung cu mah vial si ve ko. Ah, si cun pakhat te kan hal lai i nizan in nan tuahmi kha kenret a pa zeizat nak dah si lai? Kenret kha two tiang lawng ka zoh i nizan kha three si sual hnga ma te. Kenret khi 1 2 3 1 2 tiang um cu. Ah, mah tiang kha cu ka thei lo. Okay, siseh. Ah, kenret cu Halkha an rak tuah lio ah two tiang an rak tuah i three an tuah cu ka thei lo ka palh sual ka masa lo dik ma kha nizan kha a um zong um kho men. Khatu kha cu kanmah rian si lo i te. Ah, pe para atanai lalpi pa nih kenret kong a van chim ca kan phut te ka lung chuak ka van chim a si. Siseh, um, tuan deuh khan vun khar lai si thla vun cam ding zong kha a si nain kan lung ah khan um ngai i Kawl holh zong ka holh lo dak a sau ngai i Kawl holh kaan hnih thum hrawng te vun chim tak lo cu kaa hngelh kho lai lo i David zong siseh, cun Alen zong siseh, cun Lalpipa zong siseh, a ruah zia vun ka thiam u. Cun mipi zong ruah zia ka thiam u. I ka vun lak ko lai i caan dang ahcun 11 tiang sina tein tuzaan hi aho hmanh speaker ngaingai kan um lo tikah kan biaruah zong a tui lo kho ngai men. Sihmanhsehlaw tuzaan caan ah positive lei in comment na kan pemi tete zong kan i lawm. I negative i a kan pemi zong kha kan thin hung hlei lo. Minung cu hmuhnak kha aa khat cio lo i nan hmuh ning kha si ve ko. I tuzaan caan ahcun comment chia belte um lo. Comment chia um lo kan i lawm. I Kawl holh in hitihin vun chim ka duh. Um, အခုအာကျွန်တော်ပြောချင်တဲ့စကားကတော့အာအဓိကဟာခါမှာရှိတဲ့ခါလရ266ခြေလင်းတရင်ပေါ့နော်အာအခုလိုကျွန်တော်တို့အတိပေးတာလဲအာနောက်ဆုံးလဲဖြစ်နိုင်တယ်အဲ့ဒါကြောင့်တေချာလဲနားထောင်ပေးပါခင်ဗျားတို့မှာအင်အားဘယ်နှယောက်ရှိတာကအစကျွန်တော်တို့သိထားတယ်နောက်ပြီးတော့ဟိုတနေ့ကရဟတ်ယာဉ်ဆင်းလာပြီးတော့အဲ့ဒီကရဲဘော်ဘယ်နှဦးကိုစစ်ကူအတွက်တည်ဆောင်သွားတယ်ဆိုတာလည်းအကုန်သိထားတယ်နောက်ပြီးတော့ခင်ဗျားတို့အဲ့ဒီမှာစိတ်အင်အားစိတ်ဓာတ်အင်အားအာပရိယေအဖြစ်အကုန်လုံးဘယ်လောက်အဆင့်ရှိတာငါတို့နားလဲတယ်နောက်ပြီးတော့ဟိုလွန်ခဲ့တဲ့အာတော်တော်လေးနည်းနည်းတော့ကြာသွားပြီပေါ့နော်ခင်ဗျားတို့ရဲ့ view ဟာမှုတယောက်လည်းအာ heart attack နဲ့ဆုံးသွားတယ်အာ view ဟာမှုတယောက်တော့မှအဲ့လိုဆုံးသွားတယ်ဆိုတော့ဒီညအာကျွန်တော်တို့ရဲ့အဖွဲ့ကိုလှမ်းကြည့်တဲ့လူကစဉ်းစားကြည့်ပေါ့ရေဘော်အောက်ခြေထိဆိုရင်ဘယ်လောက်ထိစိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာကိုယ်ပိုင်းဆိုင်ရာတော့ဘယ်လောက်ဖြစ်နှိပ်စက်ခံရနှိပ်စက်ခံရတယ်ဆိုတော့ခင်ဗျားတို့ခင်ဗျားတို့သိမှာပဲအဲ့ဒါကြောင့်ကျွန်တော်လူရင်းတူရှင်းပဲပြောချင်တယ်ခင်ဗျားတို့ကျွန်တော်တို့ကချင်းနဲ့ဗမာပဲကွာတယ်ဒါပေမဲ့တနိုင်ငံသားချင်းဖြစ်တယ်ခင်ဗျားတို့ရဲ့သွေးကိုလည်းကျွန်တော်တို့အထွတ်မခံချင်ဘူးနောက်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဘက်ကလည်းစစ်တိုက်တယ်ဖြစ်တဲ့အတွက်ဘယ်လိုပဲဖြစ်ဖြစ်လိုချင်သည်ဖြစ်စေမလိုချင်သည်ဖြစ်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ကာကွယ်ရေးဘက်ကလည်းရေဘော်ကတော့အနေချင်းတော့ဒါသွေးထွက်တန်ယူဆုံးရှုံးမှုတော့ရှိမှာပဲနှစ်ဖက်စလုံးမလိုချင်ဘူးဒါပေမဲ့ခင်ဗျားတို့ရဲ့စစ်အာဏာတကူကောင်းဆန်မှုရဲ့ဖိနှိပ်မှုအောက်မှာတော့ငါတို့ချင်းလူမျိုးလည်းမနေနိုင်တော့ဘူးနေလည်းမနေချင်တော့ဘူးအဲ့ဒါကြောင့်ဒီညအတိပေးခြင်းဖြစ်တယ်အချိန်တိတ်မရှိဘူးအမြန်ဆုံးဆုံးဖြတ်ပြီးတော့အလံဖြူထောင်းမလားပြည်သူနဲ့ပူးပေါင်းမလားခင်ဗျားတို့ကိုကျွန်တော်တို့အခု run operation လို့ကျွန်တော်တို့နာမည်တက်ပြီးတော့စစ်စင်ရေးနာမည်တက်ထားတယ်ကျွန်တော်တို့လုပ်မယ်အတိလင်းကြော်ညာပြီးသားဒါပေမဲ့စစ်ရေးသဘောအရဘယ်နဲ့ဘယ်ချင်းကတော့ခင်ဗျားတို့ခင်ဗျားတို့စောင့်မျှော်ဖို့လက်နဲ့ချမလားအသေးခံမလားခင်ဗျားတို့ဒီနှစ်ခုပဲနှစ်လမ်းရှိတယ်။ နောက်ပြီးတော့ခင်ဗျားတို့ဘက်မှာအခုငတ်ငတ်ပြက်ပြက်နဲ့ထမင်းမလောက်မငတ်ဖြစ်နေပြီဆိုတာလည်းကျွန်တော်တို့သိတယ်နောက်ပြီးတော့ခင်ဗျားတို့ရဲဘော်တွေထဲမှာလည်းပဲကိုကင်ထားတဲ့ကိုယ့်ကိုအသက်ကယ်ဖို့ပေးထားတဲ့တနတ်ခဲယမ်းလက်နက်တွေလည်းရောင်းစားဖို့ခင်ဗျားတို့မှာအစီအစဉ်ရှိတယ်ဆိုတာလည်းကျွန်တော်တို့သိထားတယ်။ဘာကြောင့်လဲဆိုရင်ခင်ဗျားတို့မှာစားဖို့တောက်ဖို့အရင်လိုလုံလုံလောက်လောက်မရှိတော့ဘူး။စီစားငပိလည်းလုံလုံလောက်လောက်မရှိတော့ဘူး။ထမင်းသုံးနပ်စားမယ့်ဥစ္စာကိုတနပ်နှစ်နပ်လောက်ပဲခင်ဗျားတို့စားတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့သိထားတယ်။အဲ့ဒါကြောင့်အမြန်ဆုံးစိတ်ကိုဆုံးဖြတ်ပါ။အသေးခံမလားပြည်သူနဲ့ပူးပေါင်းမလားဒါကိုပဲကြုတ်နောက်ဆုံးပြောချင်တယ်။ချင်းချောက်တာမဟုတ်ဘူးတကယ်လုပ်မယ်။ဒါမဲ့အလံဖြူမထောင်ဘူးမယုံဘူးဆိုရင်တော့နှစ်ဖူးပေါ်လက်တင်နဲ့စဉ်းစားပြီးနဲ့စောင့်နေပေါ့မကြခင်အပေါ်ကလာမလားအောက်ကလာမလားဘယ်ကလာမလဲဆိုတာတော့မြှုပ်ထားလိုက်ပေါ့အဲ့ဒါလိုပဲပြောချင်ပါတယ်ဒီဆက်တမ်ပီကလော E tuzan caan ah mipi hna nan sinah chim pakhat te donghnak bik ka vun duhmi cu tuzan ah kan chim kan relmi chungin nan lungthin chungah duhmi um lai duh lomi um lai i kan fimthiam ruangah si loin a herh ruangah kan vun chimmi si. Tuzan a kan ngaitu nan zapi cung zongah keimah pumpak zong lawmhnak tampi ka ngei. Hmaizerh cawn na ngai ni zan zarhpi zan zongah kan i tong ṭhan hna lai timi te kha donghnak vun ca ka duhmi si. Kan zate thlacam hna usih. Zungzal in aa thleng bal lomi kan biakmi kan Pathian Bawipa hmasa bik ah na min thiang thangṭhat um ko seh. Tuzan caan zongah Bawipa na fale nih Bawipa rungtlang au thawng tlang aunak hmangin Bawipa ram le miphun ca le dothlennak caah santlaihnak a ngei lai maw tiah Bawipa au le thawngthanhnak kan ngei. A bikin kei na dawtmi na fapa hurchum ka aa nih Bawipa keimah nih ka theih tawk ka hmuh tawk tuzan caan ah ka chim ka relmi hi Bawipa keimah zong nih a hmaan dih ka ti kho lo. A hmaan le hmaan lo le a ṭhat le ṭhat lo cu a theitu cu Bawipa nangmah na si. Cucaah kan chim kan relmi hi Bawipa a ṭhami um si cun nang nih thlaw kan chuahpiak law kan dothlennak le Bawipa ram le miphun kahdohnak kan tuah cuahmahmi ah nang nih a ṭha bik in rak kan hmanter ko. Cu lawng si lo, kan chim sualmi a ṭha lomi zong Bawipa rak kan ngaithiam law nang nih rak kan hnolhpiak ṭhan ko. A bikin tuzan caan ah hika hin kan fa kan nau le simi Bawipa Victor le a len zong Bawipa Pathian anmah le an caan kaltak in ram le miphun an dawt ruangah Bawipa an caan pekmi cungah Bawipa kanmah pumpak zong kan i lawm i Bawipa hi bantuk ram le miphun dawtnak a ngeimi hna na fale an cung zongah nangman seh rami taksa thlarau damnak an cungah tlung ko seh. A bikin Bawipa Pathian dothlennak ah thazaang a chuahmi chawva a pemi cu mipi hi an si. Nizan kan aunak caan zongah chawva a chuah ciami sin atu zan caan zongah chawva zeibantuk chuahtu si hna seh. Bawipa Pathian nangmah nih a thianghlimmi chawva nang nih canter law ram le miphun caah dothlennak caah Bawipa a ṭha bikin kan hman khawhnak ding caah siseh thla kan cam. Tuzan kan caan kan donghter chung lai. Bawipa a dong len si loin Bawipa nang nih taksa thlarau damnak kan pe ṭhan law ra lai dingmi Friday zan le Sunday zan ah tlamtling tein aa tong ṭhan i mipi sin hna ah Bawipa a ṭha bikin bia chim khomi le dothlennak caah ruahnak ṭha thazaang ṭha kan chuah khawh ṭhannak lai ding caah nang nih lam kan hruai kan umpi ko. Bikin ram chungah hriam a tlaimi mipi kan ralkap vialte Bawipa Jesuh Khrih na min in thla kan campiak hna. An ṭhut an dirnak, an eidinnak ah Bawipa nang nih umpi hna, kilveng hna law Bawipa Pathian hi an i timhmi hi lungthin ṭhawng, thazaang ṭhawng tein lungdong lo tein hmai ah a fong in a nuar chin lengmang mi kan ralkap zate an sinak lai an ca hrang ah thla kan campiak. Kan thlacamnak, kan nunnak, kan zeizong vialte nangmah kut chungah kan in chanh. Jesuh na min pakhat lawng bochan in zaangfah nawl in thla kan cam, kan biakmi kan Pathian. Amen. Amen. Kan i lawm tu kan zohmi Law. mang ṭha dio, chun ṭha Ai. dio lo, kan i tong ṭhan te hna lai. Chun ṭha David. Bye bye. Alen, bye bye.